Eye n'Ensoko TV uboroso bw'umugusi. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Nyasaye agatebanga ebo mubaso n'umubaso kabao. Eng'enchende nga Nyasaye tanchirete musunte ase obogima bwaye. Moiko Nyasaye ali omochakano nigo orenge igoro ya manche n'omusunte igoro enga ase ense engima. Nyasaye agakwana obo mubaso na omubaso okabao. Obotuko bwa lero omwancho omorigereria kwabeire ase obotuko bwarenge n'omusunte na Nyasaye otebire bono mambia omobaso obo n'omobaso obarire bwakire bia oyo minto omorigereria bwa Ensoko TV mbuya mono naenda soko ng'ali bageri nkwanamo naye ase eng'enchima mbuya bono iga nche oyo rase TV yao n'omorandia Japhet ageta mumanyi korwa Happy Church Suneka ngokoretera amasabo abono mambia egere tinyare ko batokorabia na tokomesia rituko rito rinyare ko barigiya ukia sekendi ginto kende gyosto gokora nimanyete nga kwabeire no botuko bware ngo botambe na nderi rituko rya igorokero kende ryarenge n'igishuguri kinyinge wasoira sobotuko kwararire na Nyasaye okomandirie mambi yabo no ngomo basobororo no mu basobeire mbarororo amaene barara na ndeti baboka mbarororo bararete buya kolende babokire babwata amang'ana mange na nda makongo kolende nche naye Nyasaye otobokire otoiro bogima otoiro bomoyo otwanchire korora ritukeriga mutanga ni Nyasaye ase rituko ryao buna bwakire iga mutanga ni Nyasaye ase rituko ryao ase kende gyonsi ogokora mutanga ni Nyasaye ebiasara okogenda negasi ogikorigia mogondo gocha chikone chito chonsi chense yetu ya Kenya mutanga ni Nyasaye abaminto bane andonsi asemore nigo nachire egere tosabe tokomandiri rituko ryaito linyare ko barigiya linyare ko bana amasesenia tigatwire birengerero aso gusaba manene Nyasaye bwemeganda omotongi igoro na ense na byonsi ebirororo twekeire asobosi bawe kegera ya Nyasaye byamana senge nchwato ere rituko eriga na nde gwatu anchire korirora igogoteba samarika ongarero kamora igweri ogiriane timo kongishingoro chiao bono monne bwemeganda titorigo kongishingoro chaito kagwatobokire mambi yabona iga twawakire ngambi yamono nasabiro morigererio bwa Ensoko TV andonsi asakogenda se mambi yabona iga na shughuli ende yonse yagokora ase chikse monye chense yetu ya Kenya mosesenie sesene gase mabokaye sesene biasara biaye sesene Nyasaye asagotacha anyare ko bagase senirie seseni amo nabanta kumira na barabwa sema mbia bono iga byamana singincho wanjero watu anjeire nande byamana singincho bane bo kumya nigo twakobakira na ukwimukire Nyasaye ito igoronga byamano asenginchiense ite ya Kenya no boto erubororo byamana singinche kewa kimbura byamana singinche kewa kyomobaso byamana singinche ya byonsi byamana singincho to senitine ndagera na ndo bya bonsi to korra sesiga tigoye gobone Nyasaye nande twimukire igoro totangana sekera ringana tangana chobisi chaito tangana sega chaito twago tangana ni Nyasaye bwemeganda kabamo na intori tukolia lero utosesenie nando tumukiri goro Nyasaye otolende torobo nene bwao ne chinguru chao Nyasaye kitawale tika chinguru chao Nyasaye ito chibasega tigati yaito tigo moikomo cyo Nyasaye utawarase tole tumalira ikali ya uri okume Nyasaye libwa atabana ba okoboko asekera kindi gyonsi kyokora mbaro bakana chisabari chia chali cha kerenge ncho twachiragerere asiretara Yesu Kristo bono mona abantu bakoboke mambe bakwenda chia obisiabo ne chigasya bakulira chigari ne chipigipigi abandi bakwenda namagoro mone barinde ndo bagatekera Nyasaye nasabira yayiga nse mereti obya bwao nsio bya namanyinga Yesu Kristo yero motolo ito amina ni Pastor Japhet Ageta nagotebire Nyasaye sesenie shalom na uwe na neema ya Mungu mali popoto na kwenda Mungu akubariki. Eye n'Ensoko TV uboroso bw'umugusi.
amaya bunabotambe inesiro oye amate nabono niwe kongo kunyaretera abuna atekire egochakira ime yargongo rwagusi igoikaiga ime yomochi o Nairobi egatiye chingongo ao chense kira gituko oli ichuma ensayemo ya margoba amone kinsa isato o chiabotuko aiga ime yegeteseni kyao kyabene Gensoko TV oboroso Womogusi Omwancho muri Gensoko TV ngetaseni Gensoko TV ibwatira senge yao kokoretera amangana amaya ayatabwati gwanchero ko rwansi korime yagusina isiko yagusi to kubekera tene ni anyare ko bakawateka atabwati gwanchire bonda bwansi korwa se ebunge ya kitutu chache South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline Mausa korwe county ya Nyamira elietari Nyarige Steven Embonde korwa se county ya Kisii elietari ane Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Nderi Nyabuto ekera yawe koreta amangana amaye ko ritukira Jumatatu bakari tukira Jumapili Tini Gongor Perpetual Machin na Nyora Netrobin Gensoko TV oboroso Womogusi Amarire nigagendrete gutose mwana boire bukia tali Yesu sera ekegonko esukari lisabeso ukurasa kwa manyinga yani blood pressure ninki turakore wetanga kuri wasare nyora lichibu asomurobiryo bubugima nobo cheno asora bigo kumani wanabanyagitari bamarwire ao nabo yabamanyi bande bayatunge tyobo cheno kumurikira marwire nobo wenia nyoro murobiryo bubugima nobo cheno na Caroline Mausa kirali tukule Jumatatu chinsa ibiri chabotuko ime Gensoko TV oboroso Womogusi mrna nabalibe chinguru elikwe manyabo na wataka kuchitananya chinse Frida Kerubo Innocent Onyango Clinton Ondigi Diana Ndemo Ishmael Mogere Linet Nyambane Daniel Omwaga eke na kige kos kiamesa yamangana maya chinchira chito chige koronigo chira soko goseli bokonene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kichagren Soko TV twachire gutorigesa ko Womogusi kurwa soko limera asendiba yabanyandwariro oboroso Womogusi boigekerwe Womogusi bono ne chinjira cyago goikaransanse na kubeke TV yao kwene kingangwe somye uregekoro Womogusi wetro murobiryo bwigekoro gyeito hasi tokomera nabaga kaba Samuelere naboigabange nabanyika ego kwanero kwebogia chindagira amasikani chinyangi nemejega ao Womogusi kera lituko ri aramisi chinsa ibere igoro ime TV yao na Mbeya Gensoko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira eye Gensoko TV oboroso Womogusi Yekoro yeito ime Gensoko Gensoko Yekoro yeito ime Gensoko Gensoko Ibiengia ya jire ngumanga bunaleo Gensoko eye Gensoko TV oboroso Womogusi Manjitu murgedia bweta Gensoko TV amambia bono no gusabano kugenda kwanenga anonsia sore kwa bokiribiya kwa chakiri kuyariganya uchaki merube yabo yeri tuko chinga kimine chiga to TV amambia bono manjitu murgedia boigo ni chiga kishine chuko kwana no monguru twali bintu bya beri bigo korekana bibasukana yaberekera korekana yechipara abantu bagenda to kwenda chinga chiabo iri bachukunyara babusanga ni chiamate chiabo kuri no manjitu murgedia anonsia sore amambia bono egende tangana te bango gotebyanga anonsia sore ebe na separa ebe na nyumba yago
Samo mungura motebinga akolendero bugma igonga nyora bigo bali basiria magma basipara onyari go kubasebera chinkoro cyabo nyari go gusabera cyamate cyabo cinga kimini cyara ni cinga kicinkendu cinga kichobo kendu ekiyagara gusiri umuntu mino gusigusiria amate yago manjito mugiria ningentu kigo cyane sana nandegento kigo siria abange banyara chinkoro cyabo cyakenda nabo igo manjito mugiria koleno kwaganya somoro biri bwensoko bwakire tunyare to gusanga butambe tunyare to gosemanya cinga kibune chiga togoteba butambe ni cinga kicho kumanyanga nari yagendete kwenekiwa kura cingo au ministry ya Kenya tukase gazeti na to kumanyanga wikiraboni nari yagendete kwenekiwa yakwariga nibe na somoro biri ensoko bwakire tunyare to gusanga tunyare to kumanyanya abuna butambe ilitarane nderandemo Mchumuligili na nchenguru kuino senti onyango chabere Diana Chetri chitaka isano maiga ichinsa 12 bono mambia kera umwanchumuligili to kwaliga na gotebi ngaswa imeyo murubili wensoko bwakire na namono andonsia sobere tatatebe gole chinsa mochi agusi watoka chinsa mole chirichia Nairobi gaiga watoka ole chinsa mochi Nakuru unababu musulio mugesusu bale chinsa mochi chirichinde bali Bahrain na bali chinse buna bali kutoka Washington DC bali kutoka chinse mochi chinse chirichia mai kotogotenga karibu tomaetenga bali chinse mochi Netherlands na ande twagotebiri karibu sana yani chitaliki 17 ibere ni lituko likorunga tichi gatatu ili ne lituko lia Wednesday na ande ngocha na igunga aba Wednesday mbabwateli yabo na namono buna togotebi amatuko nigagendete gutusukiange kuchia aso moyega we Christmas wikira bone go moncho muligereri nigatigarite amatuka 5 na abire kera turusetiririo moyega igo ne ikikurubono Christmas officially na kera lirikire lituko lya Ramisi abira toke Diana abantu mbale bataramanya lituko Christmas kere nigo kere lituko lya Ramisi rie wiki gocha igo gocha kera bono moncho muligereri chinga kikamine chini go gendete na kuligereri kelkebwenete semambia bono una Diana agatebiri go bwenete kubika egendo ikorukungu bolendi na koranga kwa nyale koba gokolenda baliole na barabu abalendi abatogate abakolenda abante raundi etuligereti na bantereba banterebe kera moko gendi munyu mubasa ko gendi ase chinga kichintambe ekogera ekera lendo mubasuka no kobebara naye go gusiri ubugima bwao na bali barenge maiga yago basiri ubugima bwabo nabotigara no bolema andonyole nga kwanyale ko bago kwenyora semechando na nyoro mungu anoyo mumanyete sana agantebinga iganyole to mubasuka no bwebara ekera ali gonchuke ebareli ya General Motors igaiga Mombasa Road na egali ya yega sirio borose kera rocha ali gotigerera umuntu olenge bwe pigipigi agasomo taronero le kogendi gali iyo chichuma gotara na chirocho agante yubugima bwa ni go bwa salekire nenga kiende ekera ubugima bwa salekire nonye ne amate yaga ekere kora tulikobeka kende SMS rero mwale tebanga nkyo koleta SMS ubugima bwa yaboni gago ntebinga bwire ne maiga naboko nyara kwire n'ubusabiriro nyonya sawo gotiga kwabere moyo kwalengo muntu bw'ikinguru nagento ngelie kebebu aso muntu liyo bwate chinguru manyentenga na bako ligento kiaye aikira nyole ngatako nyara kabaga kogenda ko ligento kili gase mambia bono mwanchu muligeli togotebinga soime yo murubirwe soko bwakire na ando sia sole bono iga erol ko twachakire ko soki koranga mbara ibali barega iga elitonyara ko batoko ndaso bwa mu mwaka ko erole Christmas ngo chakire bore Diana batambe gatebarenga Christmas no gusanga nego wateba abantu bachamo ya mate chamo kere family mo corona matukali yakale otwakalierere Christmas ya sobwamo chinye ni chikorusi kumwabonya lebe okimabwa chichabwabe kwa butwalia na ndirende twatenga ingakie ya lero igasine nkongu sana nkie kabere nkongu konyoranga chinga kichinde amatuko bantu bakayokoruchi gasi ribaga siekire chitaliki sana basiekire eraundi yo konyora bagusieka matukabere liri guche Christmas yekoba kwanyora affair ya bere gesara abantu kwendaka lakini ndeni nyegene tenga bali boko chikonyora libaga tumira nene ya mate ito tumira nene bali tokuruka basani baito tunyale ko batuguchenga litukulinde na gatebe tinge kerasi na getatu ara maje bamate bakumira na bakorora na igasa maiso na bakulira ona maine kwana bara abana bamwe bekera bumire ne kera bakulira korande no yina kaba babete myaka ya chirake abato mwana uminto karasi gete abarero akwiga umwana umwe nabwato mu cyando taliko mukonya na ande na mbare na baro bago konyi bacha baba buna abana bateba nga intuto tekere to konyi igo lende tigandara konya na baba gusaba gusa lakini nende naragwa sogo konya igo lende na toba lendo yogo konyi liyo katogoteba nga kira litukotema naye tochosekerero
ororende timanyeti gose mocha okore group WhatsApp call murangira nirimo kuna kuragera kiro muntu ateba ninga nche sani yane nimbegete gento gete barbecue era gontebia tukarera na murando moyega we family libaga abantu bagukwanera no nyorekero muntu gabwatete simia yako batakuriye simia na mine innocent rero nanyora no nabantekero bari nyumba esimi bakabana leto to muchando tali abantu bali sikubuka donye niche wika ase chigasi chitogokora konyora ngona kurigererio lingi kiabeire kwanyora nyumba igentongere giachege guru TikTok ngeroro kwanyora abana barubichi PlayStation nyonyo ukabegete nyumba bano muchando kale ukabegete ibintu biri bakorigereria igorenda karatocha kumera na engake Christmas including na nje innocent na tebire gisimi toteme tochibege kando egera tonyale kwaba toko abasobwa amane family chetu tugoteba nga tonyale tugusanga rindi tosa innocent na chirenje gogokwani hanyori rende ugare simi nabo kare gokwani Diana na kuna tebe ometerere magoteba kwanyoranga nonye na attention iri ya rete nduri kunyara tugusanga ingonga rende bali batarikira na sinsemo cya gusi innocent nindo cy'abantu mbagenderete kogenda sinsemo ci au kurasorongo no entari abagusiboka abantu bagasene utumya kigali by the way rero gali nchiyo Nairobi taro kinonye metro cyakiri kogenda kingongo akikubuguli abantu ci Johnson ndebe cyakiri kuguli abantu tuararete tugateba tuararete inche nae tugateba abantesi babwenete kogenda igabono rende kigali cyakire kogenda se imichiri yemenene rero natebwa se kinyurugire kurukunga nyankonko batebe chisemo kiri cya Nyakongo onyore bono iga abantu bali nyatieko abantu bali chisemo cya marani abantu bali chisemo kiri cya turatebe buna iki okogenda buno muntu okwanda musocho binyoro nebinge bibwata marieta chisemo cya gusibuna nagatete boniga nabyo body ye county bere chikoni body ye county ya Nyamira yoteba karibunga karibu nyumbani ya Kisii county boygo boni ye emichi nyumba kiri cyo kwego kideme yega kigo endete korora abantu bayigesongo bayiranire bakulige songo kurumambe bakamagoro abana bari bobo itengo ko bataramanye ngo ko ningi ngoko boniga abana bagubike abana Nairobi barase ko ngenda gajuju babeke mu abana ndi nikinga cyumede kingi yase bari ba Nairobi na bari bakorwa kinse kindi bagirwe ke gusike tu ateba igiri wana makwanyo mwanchito mu ngoro nalingi n'umwarimu gayiga egentongera kwaneteke kango kisana atebete nga ase chisemi chibagosoma cha CBE mbabwate ensemo bakuruka indigenous languages ene menu yege nkasi bakareko tebya abana banyare ko bakwegere menu yege nkabakwane nande ekoba bonese indigenous languages abande bonese syllabus babwate kwanyora bagosoma wege French bakare basoma wege Hindi bakare basoma wege Spanish gosege Italiano ingane chibona bakoletibo no bia bakoruka indigenous languages lakini nende kwanyora umwana kegusita ligo kwana kegusige ito buna Daktari Kennedy atebete tali igokere kyogo kufa okoro ororekana nga urumuriri kero gukwane kegusie kyo ikaransta sigete kwana kwenda sigete onyora umuntu gukwane kegusibuya ntibona nganje tegero ngo enda nanyore kegusie kyo kyaragiye ko ngeni courage na kwana muno okonyora bono asore igo umuntu agukwane kegusie kweguya sana lietandiro murande kera kora arandiga igatebe bitogomero south wetire bitogomero indo chega iga Linet Mugobiero korwa utawala gateba watching live Isaac Mweno Mosai permanent good morning kurwa Nyabitunu abo machoge barabuni kondani watching live kutoka Nairobi show iko showground ndoche Mose wa Kimnanyu no ataba present Fred Moga mystical no arataba ku nyakonyomisia nyakonyomisia secondary school mystical Moga Fred Moga nyakimomisia Jessica Mora taba is watching naboigo Ndoche Dennis Makana kurwa chinsemo cha Munyabororo agateba nonde me yomurobeli Amona Felix Makana naboigo agateba Gradium Beche Ndoche egatiya bali banyara kwa bagaswa Diana chigo chagaiga chikwiruka ntagete koira na sensemelie igoro Ndoche nsoko bwa kire kurwa iga pipeline watching live ritu kolige yawo Jessica Mora Ndoche gaiga Duke Nyakundi kurwa kino 87 Kiambu bwa kire buya
tuned in indoche diva scheme kurwa nyandoche ibere settlement scheme ateba bwakire mbuya mono nyandoche ibere geligere tiko chisaito ase kinyoruge itoge kurukunya simgam mbuya mono nindoche gaiga eno kumochere good morning soko nyasaye ngacheire ndoleli tukulia lero kwira nelie staff togokora neregasi na bo bakurukunga customs Kenya na customs Tanzania asa gotebanga gabaganeirie mambingia na siwezi sahau babu minto batiseba nabo igo sakale goteba batiseba kwamboka ole biyombe mwanya bando atwale emambingia biyombe gere asomo baga okwerendu kinye kitutu masaba na nyali bali masaba ngiri bali chinse muchirichia kerogo kanda muno muntu kanda keumbu gombu ya mono asokonya libaga na gosoa somurubili ndo chukura sensemo yane Kristo batandia otebanga bwakire biya kurwa burangi Kenyambi with my wife Lydia Kirbo abana Shera Matiangi Moranga Mikae mama Mongina na tata Moranga pamoja hadi tamati. Have a good day. Dennis Makana kurwa Nyabururo otebanga no alimi omoroberio amana Felix Makana Gradio Mbeche na wego Fred Moga kurwa Nyakenyo Minsianga itengwa someyo Francis Osema otebana otore amo kabisa harine timokogoti bobiero korotola mihango otebanga watching live. Isaac Omweno omzai permanent good morning kurwa Nyabituno abo machoge barabuniko ndani watching live from Nairobi Kibera showground na wego Mose wa Kinanyu oteba present diva scheme kurwa Nyandoche agundoche yomto Innocent na soma na oteba nirangi na sobo Mbarikiwa Dennis Kokupaya oteba kurwa teshe tuabokire noturime ensoko TV bwakire na wego Barnabas otebanga otokwanire na wego mete barbecue aontebi ngonyoli ruka angochire korora nebire lieta useri netiri arenge ahire Barnabas ko ikagari Nyamira sironga gari bakwani na wego Joshua ndochinero bakwani lyo Mwanjito Mulgeria ino direct tukoro studio kabere na wego Duke Nyakundi kuro Tino 7 Kiambu bwakirebia Barnabas ke basenso kone ya Modia na Ndemo na Innocent watching live kuro Doha Katari otebanga wikasito Nyamasibi pamoja na Daddy Lawrence Konge Mam Josephine Konge omosoribuege susu Linet Makogoti Bobero Benjamin Nyaboro na wego Lydia Nyabokine gati ya bande na wego Henry Ochoki daktari otebanga kurwa Itibo City Kisi County Charles Rwanga nkorochi meomorobero eno kumochera na nkoroche na wego asena baiti studio Mwanjito Mulgeria una botambe togotinga ngo tumorwa karwa guse ujumbe yago na baiti studio nigerega gwa screen yago gere 0788 666663 078 mara kabere 6 mara 5 na 3 namba yomoero hatebanga nero Tomondari watching from South Mugirango asante sana na boigo oya otebanga request yae kore tinye maitineri yo Mwanjito Mulgeria nabako yeteba tumanyenga request kiyo kikichate yabo yogotera ensoko bwakire kirandeni seki yo musoribuga sukura na Kurusit Slams Club wikagachiba seito otebanga watching live nabego Dennis Kokupaya sense mediator eye namba studio nere ni moroche Charles Rwanga ni nkoroche Rogers ni nkoroche naboigo Barnabas Ratemo kunyara ligi koira na nyari ngosoma ujumbe cheno Mwanjito Mulgeria kole ne bono Innocent gaitengane tinga kisilingo chao kwa lingana limuamu indoche gaiga oyokorkweli yake Mumbati agatabwa kirebuya na salimia baba Wilson Magembe na boigo na Esther Bosbol yagotabanga no alembe yumurubili twalingana limuamu Diana asema mbia bono nyariko bagotosegeta tumanyanga ngikirito chikoba tokora Mwanjito Mulgeria utamta otebanga lingana litoli muamu ni gori gotosegeta nande no liga gwa screen yao onyari kugusangana into nando nyago tobirenga lyage rugotebanga omutwari ogokwana mono nigakwirana inka birati mutwari ogokwana mono nigakwirana nka birati mutwari ogokwana mono gakwirana nka kale birati twabwata abantu bakabugwira ikisese cyabo bakikunya bakikoreta ege togotebanga aga enkware sachinde sana lakini atoke gakona kulia mangana kera bande bagendete gutwara takoreta kinde ubwensi okore mirimo yaye enkwana neroro chinga kiche chinkwana mbono chitakirese Christmas mwako mugimana bera toka sabana bamino uraise ko balese simi ya uranyole mwakwanira nete gatatu negati mwakwanira naburanyonekero muchandule ngoro kose chinga kichindi chia beterere tinga nkubora ne mwali nkegentugete Mwanjito Mulgeria nchebuna ndoche una Diana tabire mutu aliokulia mangana mange
abakwira na ngatali na kende lakini nere bya twirane na kende ngo manchito murigeria ndonsi asore ene kiange kero kogendaka kwedole na kende abalindi Innocentina raga ntokalia guko ngakigakorwa ensara iriyo kubwata no ene kirongo rero nana guchirora okay chindo ane jijonzi binde byonzi nana kubirora rero nyene kubwatu ende binyoro biri nago tangasirete ndabinyoreti toka West Mugiranga yorora toka West Mugiranga barbecue agatebanga mangana makamake tindeti gukore guchusia ngara makoja leko bakogo ikaze chikwana sobwa bato muduraro kwa uliba gukwana bakabweba ojaga bateruki topic kaki gukwa iruliba ga Christmas yeke abande bagende tendi ya parties okwa iruliba ga Innocent tokwanere kaki to gamba mono pako ebote bibintu bitare gotebo umaito munduraro ojaga somye se ojaga sogye secret ye family aja kwa kende se mikutana batebiga yetuarogeretie naye wasaletie chikwana nende mujirende tolia magana mbange mochokoro wali ibiri ya baba atabwakire buyakuru babembe nonde ime yesho bujamono li mochokoro bweli ibiri ya baba libiri no limanyete boli libiri ingagite nindikirite libiri ngesendiri yarengeri kai useninje ndamaye tigantigera antigerabo oya turi komboli libiri no se mboli oroteru rindi gaki okay wanchu muri litolia mange togo sali chetre chitaika emeronge bere naye mo magechi sai 12 togo gendo mutimo kumusini toko irara tukumanyia maya fudagende toko kolekana kurwa sechise mochi abasaki baito no bari chika chinse ibere by the way rero mbwateke minane kenne sana gaigase studio mungwana yo monaro bero kuli kamarube go chia sebyombe aho bitenerete hoteneli bwe chayo kurukunga Jeremiah Migosi kuligia robo senator se county ya Nyamira no alese studio Edwin no maetenere no mheshimiwa kurugatina no ale maigase studio sema bia bono Eye Nensoko TV uboroso bw'umugusi Eye Nensoko TV uboroso bw'umugusi chinchira chito chigekoro nigo chirasoko goselwa konene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kikiagire Nsoko TV twachire gutorigesa ko ky'umugusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwariro oboroso bw'umugusi boigekerwe umugusi bono ne chinjira cyago goikaransanse nakobeke TV yaho kwene kingangwe somye uregekoro ky'umugusi wetro murobiryo bw'igekoro gyeito hasi tokomera nabaga kaba Samuelere naboigabange nabanyika irigo kwaniro kwebogia chindagira amasikani chinyangi nemejega ao y'umugusi kera rituko ri aramisi chinsa ibere igoro imeye TV yaho nambe Nsoko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira eye Nsoko TV oboroso bw'umugusi Yekoro yeito imeye Nsoko Nsoko Yekoro yeito imeye Nsoko Nsoko ibyengia yajire ngumanga buna leo Nsoko
omwancho omulire bw'ensoko TV igetasengia ensoko TV nibwatira sengenche yao gokoretera amang'ana amaya ayatabwatigwa nchereko rwonsi kurimo ya gusina isiko ya gusi tukubikira teneni anyarre koba kawateka atabwati bwanchirire bonda bwensi korwa se bunge ya Kitutu Church South Meye County ya Kisii erietari anen Caroline Maosa kurwe county ya Nyamira rietara Nyariki Stephen Embunde kurwa se county ya Kisii erietariane Wycliffe Odenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekera yawe koreta amang'ana y'amaji ya kururi tukira Jumatatu mpaka ritukira Jumapili chini gongoro Perpetual machini na nyora netrobin ya nsoko TV oboroso bomugusi amaruyini gagendrete gotose mwana boire bukia tari Yesu sera ekegonko esukari lisabeso ukurasa kwa manyinga yani blood pressure ninki turakore wetanga kuri wasare nyora lichibu asomurobelyo bubugima nobo cheno asora bego kumaniwa n'abanyagitari bamarwire ao nabo yabamanyi bande bayatunga tyobo cheno kumurikira amarwire nobo wenia nyora murobelyo bubugima nobo cheno na Caroline Mausa kirali tukule Jumatatu chinsa ibiri chabutuko ime yensoko TV oboroso umugusi mrna nabalibe chinguru erikwe manyabo na wataka kuruchitananye chinse Frida Kerubo Innocent Onyango Clinton Ondigi Diana Ndemo Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke na kige kos kiamesa yamang'ana maya. Kera kama tingatara, daike taoni ya Nyamira na lena shauri sangwe, ngararo moijano. Murigeri bw'ensoko TV, oyo no murobelio bwokongoria mareko na inje mwana mboka Edwin Yang'au. Turabe tukumira na kila litukulie iki guchakira chinsa 11 chamogoroba wikenseyemo ya butuko kugwakorire imirimo yawo yerituko kwabukire orosete uikaransitero ya ubwo yandaje tasikerugo orambulete mirundo kunya gusibero ngori nari ase screen ni chingero chikoletwe na mwanambuka Edwin Yang'au ano to konyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwa nubukano ichiembegetere ndo gesongengo to ameriria bakaliya omoto yakabwatwa bakaliya omoto yakabwatwa amatukemeronge na gaika kabwatwa mwanchu muligereri ensoko TV egeta sena mbeyemo aseliro balia gusi aiga no mugusi yakwa iguribaga na kunyarako baga gotegereru ase chinse 24 asa matuko atanabera seiki mwanchu muligereri ensoko TV nechikobwata ase chi county cheto ibere chia gusi ekse county ya Nyamira na county ya Kisii ase njira yoboikeranu na nene mono ntonyarako batoko genda ase bali bali chinse mo chire isiko ya gusi sichinse mabuna ichana kuru mwanchu muligereri elitonyara kwa batoko omugusi ora sensemo ya nakuru libaga elianyara kwa koigwegwa na nemono ntonyara kwa batoko so asichinse mu Childoret no mugusi ora asichinse mu Childoret nera nyara kwa koigwegwa mwanchu muligereri ntonyara kwa batoko genda asibali barasa masamba una chinse mu Chiamulo aliaso mugusi yale enuletie tonyara kwa batoko ireke gusi oro no mugusi anyara kwa koigwegwa asenchera enkeranu chinse mu Chiamumbasa ntonyara kwa batoko ikoro nelio mugusi nere anyara koba gakuigwa asenchera enkeranu aiga omwanchu muligereri asegeta senigia soko TV no gotuchi koba togokora ege korugeito tonyara koba togekora asenchera bwenerete mwanchu muligereri aiga ntokoreri bina nekera obwato muchando wasiririo yo mino mwanchu muligereri tonyara koba togokorareria okorari kwanya gosira asenchera bwenerete ensoko TV oboroso bwomugusi.
Manjito Margeria nenga kiende twasoira senseme ya kabere yogo kumanya ali agende tukone kwa chingongo au minutes kuyensi ya Kenya kole butambe nigo togotiwenga nigo tuguchakire county ya Kisini county ya Nyamira tonya to kumanyanga na ali agendete kwene kiwa asebene ngo chakire kurwase county ya Kisii asabarai bekia magia Kenya Social Congress bali bacharirinsi ya mikyo baboliryo mugusi achiamo nabigo kwene kiabunango nyora bale bakubwate kura nabigo ko mochoro moske Fred Matiang'i yoringo mu waziri bobolendi bwaime omukoro asibatebirene na baba bolyo mugusi kwene kiabunango mosira bara seganga yae yokolyo burai imensi ya Kenya Buna enjira yamo yokuyaregania asobochoryo bonene obugore bosyo omwaka w'ekirwi 2025 ebyama aho kurwasara wangu rwagusi nigo bigenda takwebekamo na kwebeka liberera iguru y'ekinchira birachakoba asobochoryo bwo asengenche yu ekyama gya Kenya Social Congress kubwatrana ne shirika la CMD nigo lyatwara umusangirekano n'abagwatani b'ekyama ekyo elyo gukwanira amanganayo arengete ekyama ekyo lero twachagaiga konyorana abarai ekiameke kuruse county ya Nyamira na Kisii bono tuwa serikali ibere serikali ye county ya serikali iri ya Nairobi so ntute tobeke mipango come 2027 tonyore ntubwata abarai bale in place bagocha kwire birugo torosie serikali ndate kwene ndimbia mono sabantu ba Kisii county particularly ekiagera babere bagubwatse ekiameke bachora abarai kuru ekiameke yonkwene ndimbia mono bantu bamagenje andu banyatieko n'abantu babo barajo yekoragwa na tatikengere uyoro murai w'ekyamekyo ni go batebire kirenga g'ekyamekyo busibo bochori bw'umwaka w'ekirwi 2025 ekerenge kenne gyatolenta lero ngoja kubanga imekakati ya 2027 ngagitogwe position kuligia barai bagoja gutene kikura ebirogo byonsi bigoja kero wa MCA bakobo president ekiara maite kiamekero kero kirenga kiaye kenene no koire serikali abarai aho bali bachorire n'ekyamekyo kurwasara wangu rwagusi abo barenga somusangirekano yo nigo babasaba bamanyi baro wangu rwagusi berikia asebyama byagusi ereko bisira igo bono neigetenga ki nento bono takire buna bagusi ebyame bito tobwate byagusi bikongigwe tobwate ebyame binge ese kemo kyabo kirege Kenya Social Congress yaikeire bono nga etakire twisaranse tokonge byamebi nali na into ekero tokwenda gwisaranse mesende yonse serikali na be county ose national government togwisaransa tobwate nyumba yaito kiara abantu baminto mama etenga kero tobwate nyumba tokunyara gwisaransa sabantu oba ebyeka bono morai no choru nga oso wachoru na DCP oso DM ekero gwisaransa sabantu ine nyumba yabantu gwisaransa nero boigo nigo bamwako boko oyo kabairo mu waziri w'obulendi bw'emensi ya Kenya Dr. Fred Matiang'i aseganga yaye yokubolia ekirogo ky'oburai bw'ensi ya Kenya omwaka w'ekirwi 2025 nimanyete nganto bwate birengere byabo kimutuno mu Gusii Kenya Social Congress ni kiama sibiri binde bya Gusii na binde bire Kenya twakiramo tokore simubango ngakito yugo support yo ito mano minto Dr. Fred Matiang'i tobwate president yaito kwa Okengo Matiang'i totebete twenspibu na chipati cha Gusii ngabone round enkumu bati stole bakere na musiate atabegente kemo gusindura abantu abamo Nyamira na Kisii gandu era mu Gusii ari tabegente kemo turwaniramo egekogera mutuga iga mugusi okuborigu ayengi kwaretira asemesa nera kenigo mu MC we ward ya Magenche omoske Timothy Ogugu abakurira basaye batike gutumikwa ube gisiasa irakoreta kiruguru asemesangirekano na ndanene mbori abantu baminto ini Kisii onye kisegijigo basamatangero ya politics kamuranje tutige kitabie ekyo tigo kero muntu akwana matanga asokolemia bali basirire abantu bamwe abotari asokorora gisegi kupimana chinguru kya kisiasa asamatanga pasaya na barabuni go basemigwa barigiye ebirugu aho byoburai nabo kubori gobeli kibuna bakikura eri banyare koleta monchiryo omwaka wa 2025 sigo basaye bonsi etoko basabanga mo register ande tabakwana siasa ngayo gutumika bana lichuma kwaenda kwajigotera abana siasa bande nobwate jukumu nayo swe sepati ochakerese location level and ward level obe chairman obe secretary obe organizing secretary kochigoro na ino bakunyarakana na omusa obere party leader amugu jenzi nabaka bande nabangi batabwata chikura kamuranje bwata chikura ekura nere kwende liti muri yawo uraje gutwarira
tetoka nga ogotare para kura maraiban na kura tobwati. Ingoripoteria Nsoko TV kurwa se county ya Kisii iletariane Wycliffe Orenge. Uya kigima Wycliffe Orenge kurwa sensemi yomucho bosongo na mono asoroboti uru kwanire mesa dayane mesa ya letru siasa nigete gitebono kiro montabuli kunkia koleta sebesa sekoligereria ikema kia Kenya Social Congress igo kibwatemeli no yokabiro mubunge ukitutu masaba musike nyagosira George anyona mosetenero chagitekia mekyo na bono kengero beire na kiro for some time na agokire sana korabe MCA bale kurwase kia mekyo ande mono kurwase semo ya Gusii tukuliale ligoro moncho muligeli abateneli be University ya Kisii nigo banyartu kwa baba kwigora enyumbago sensemo yo kwaligania na kwa abayiboli na bali bakali emirimo bali bakale emirimo asi University eyo abana wanyana aborokiwa aswachi kwa bakonyara kwa bakongeli abana babo ubwatekana no munyakirogo we University ya Selieta Sara Ruto ni wanyara kwa bago ikirania ASSM ibatabire nka kubike nyumbe yo buninchira ya muyo kubwati amaragwa na machiko ye serikali ayo agatebanga nigo SM bwenete gutoka ase abakoli mero bakonyora libaga banyara kwa bakwa abana babo endagera yo kurukunga bakogonga tokwanda se chiobisi nyinge twanyora smoking zone inchiroro county ya Kisii nero nibwatenseme yo mu vice mo chancellor tingaire no mu chancellor gozino mu professor Nicholas Ogechi nero no alinge ase bali babete bakubichinkwana cha boli tukuliwa gelegele jamani Oboteneri bwe University ya Kisii kurawa no munyakirogo bwe University ya Dr. Sara Ruto nigorichukuri rero bayigwire bene nsemo y'abakora imirimo be University bakogongeria abana babo. So it is really a pleasure to be with you this morning and to be able to launch the daycare and lactation center. I'm very happy you did not call it the mother's room, because then fathers say iyo sio yetu, iyo ni ya mothers. So it is a daycare and lactation center for everyone, isn't it? Kuringana no mukonyi wo chancellor wa University yu Professor Dr. Nathan Ogechi nigene kiribuna nonya yairege kegetambe omwiro ye nigo yikirinde na nigera chigokonya mbaro monke bwabo kuri mirimo wa University yu nabo gikirania amachiko na margo yense. It's taken a little time, but at least we are here to have it actualized. We have a large population in this place with 610 staff, men and women, with 24,000 plus students. And one other thing, Chair, is that a greater portion of our staff are also potential mothers, or their mothers ideally. And of course, even the fathers who are there have to support the children. As the registrar said, if you want somebody that is productive, ensure that when he or she comes to work, his attention is focused on work without having to fear about what is happening elsewhere. So to us, this is step one of ensuring that we are getting and complying with the laws of the land. Sensema Dr. Sara Ruto nigo airobia wechinsemo chokogonkeria bana asimitinye 35 mo emetangani yobugema bwabo. Other than being compliant with the law, specifically the Health Act of 2017, this daycare and lactation center for me is very important because it allows us as the Kisii community to pay attention to children, and research has told us that the first 36 months of their life is perhaps the most critical. That we do not even know what a child learns, how they learn during the first 36 months. And therefore, if you go even to the industrialized world, when you see what effort they do and they play within the first 36 months, you will know that they are investing in the foundation so that they can grow up to be well. And I am glad that we have started in this journey. Nanyanago nigo Professor Dr. Nathan Ogechi ainikimna nigasa magacha gendese kwa gachosi University yo barachikorosia se kiradirongo ensema borkwa bakogonkeria bana babo. So phase one, we are taking care of the staff, but children, as you are aware, we also have some other structures within the university which we are completing. The tuition complex. We hope we'll shortly give it a better name.
because buildings here are either called station complex, I don't know, agriculture complex and the like. We need to give them names. Within the station complex, for each floor, there is a place that has been designated, which we are going to finish up and ensure that they also become a place where our students can also have their babies taken care of in case they need to bring them around. Kuripotiria Ensoko TV kurasa University ya Kisii Nchempethuel Machin. Onjumuligereri oyino mulikito Bethuel Machin asakale gukwanera igoro yenseme yo asibona aba swati bachikoba bakonyara libaga bakogongeria abana smoking zone nerechi sichikamba dimuna nagotebi na lactating center ya Tokira sensemo ye University ya Kisii na nindo choroboti ga gabatenga maiga yegitasendi yitu Ensoko kumulikira bokonyi bwanyara ka bokuru gochia accessible location yo Kiamboli iyo gotoka ya sesemo ya Nyaibuga eme county ya Kisii chiamate chia kwa na makweli maga yo mubasoka no mubego korekana nigo bono aba baganirie kunyara ko baba gotebo mu ebareywe nyara ko bagikurigerura kini sikiri bagoteba nga uyo kurige kirugo kyo senator eme county ya Kisii Selieta omuske Jeremiah Migosi niganya ko bagakwanana obokonyi bwindagira uchiase ya mateyo kuri kwa Isabela bisubiriyaga uyo aritoka kwa muswati minto uyo moko yo no sirete akitigira na bake nabo ibo mwana na roko te grade 9 yutatire konyoro kokonya ende school akitwaga ni moto konye nabo ibo mwana na roko ya chote tikini school kage kumuranyore gasi ande no bari na ya chote moto konye moto ngeli baga agara bakugatira ne bakonye muswati minto tabati ncherende agero ena rurenge siro yaye yari komokonya kinjira cyosi kuno bwo bakonye twasaba kuri account gaki Mega Ensoko TV habugoro kumurekera ekerero kiechi familia chiria chiasiria bancho babo hasa achari heyaba sensemo ya Chabera abuba korwa se wodi ya nyamai ya sensemo ya Rangenyo nigo yokorigia ekero kyo Senata Nyamira Moskecheremia Migosi anyareko baga kwena no bokonyi bwechindagira ojase chi familia chobene aki kimoko nyore ndagira motokonye kende motokonya abairi go barabange abandi bagute bakogenda kurumageriki kitana cyonse so mugakaringe kogenda nande bana ukwiranira Jeremia Migosi ukure wa Senata kunyamira asante sana so tokonya kwa tokonye gucha sinto tokete ndagira nande mande utosira gekogera ntubuga tikende no mweshimiwa na ukuri Migosi ukuri go Senata wa tokonyire Jeremia Migosi twamwakira asante gakina ini nyaribo tokonye umweshimiwa Steve Mugaka tokonye mweshimiwa Jerusa Mumanyi tokonye zamalete mu bito bona atane ukimara uyo sirete mu muruminto yaro kumbwati itotigaite babere ne mwana gutwa ndete gekora ntubwati kende mu kiyoyo nero lenge supporta yo mu kiyoyo ase familia yae ekogera kirege nto nero ngoleta gushenka hakuna nchi anaona nchi la kule gaiga tubwati keno nchi naona kanya kende tabwa ntimbwati namo sabio ikiwa mtoto ayetena usaidizi bonde bwensi ura konyo cha familia abana mbale school ya mwanale university naro kolete bono njira teyo akwiraniria mbuya mono asesiro yendagira familia Nyagosira Chocho Bondi familia Chen Gesare Kabati na William Oyaro nigo bagokere getambo kirekyo gyoko basiresia ase okomwenia na kobanga emeroberi okobenia bancho babo ndi twararire aso gokonya kwino mwaletire gaiga koyo minto okoryo go Senata Jeremia Migosi twakoire karibu turamo nae maiga yao ekogera twariro koboko kwao kwaikire gaiga mbiamona so kwereria torosa kokora yanga muna yumo isimigwa ande kotura ikero gekyo ena bokogenda gutoikange muno toigetangeiga gati yabari abasiria amagima abo abagendere boyigosa babarayi bande bagendere ko bago basira namona chifamili chia Nyagosira Mata Mora Nyagosira Anne Birita Geoffrey Nyamboga William Oyaro Rea Bosibori Esther Kemuma Ellen Nyaboke Tieni Gesare na Richard Kebaso abuchi familia Jikobomo chiagendere ko bagikorera ibitabo aho naboiga barayi ko basira iriyo ko bayani abancho babo ngoko nene
n'abaminto banyarite koba bagotokonya tukanyara koba tukurusia emebere mante egaria tukanyeikia ase ekaunti yaitu ya Nyamira tukababeka mochari naende nkobairane rimbuya mono enderera kobwatera nase eng'encho eyio tonyare koba togosukia goika amatanga yanyarire koba gakoera ya minto gekogera ogokumi nkorororo konene naende ntonyare koba togotigerwa abanyene ntokonyara. Stephen Nyarike Monde, Ensoko TV, ekaunti ya Nyamira. Manjito murigeria tugotigana no roboti uru kurase county Nyamira nigaba director na baiga bali mikurasi chi factory cha Itumbe na Nyamache batwarete gikaro ky'umwaka erigo kwanire gatieme chando abali mbeke menige chaye bayitire na bego chinchira babwenete kubwatia eri kweneke abuna konyora bale bonasi eri babwenete asa bali mikuro chinsemicho baboletuwe kweneke abuna ngo torabali chaya century rengia koyeburugera nabo koyebekiro boyo asinga kichiri ebwenete manchito murigeria negati chinjira cyo kweneke abuna abali mbeke merikiriye chaye konyora bale engeri yabo tunyora roboti uru asinchira yabene tekana nege ikaro kia bene kiko bage gokorwa ase factory au imense yaito ya Kenya litkoria lero kurwa se factory ya Nyamache igikaro kia bene kia bage gokoreka abo saba director nabaiga bali mibaba gwikirana ase chinsemecho ligotwara igikaro kia bo kyo gukora umwaka yaito yaanze kurekana ya Mombasa simply because quality yae ende tu wakaraba na so tuibwa tuwa nego ndo kia hoki so iwana ni na bale ende bigero kuboki ni bigero kutoita don como tole na bala kwa I want to believe that the government yero na yere anchiranire tuanze kubatia abantu atiga mangana yo kuja kukolecha kiagere biasara ibintu yakolekana tese mesi mahate chifactory chirichia bale michi alenge mahate chie mesi chigapo independent factories chigateko tutegeti biasara muri misi nimo tutakamira kuetesi Kenya yetu igiaro gatora wecha ayo tekero torumara kano mutienyi bosemara gatatu tekere yake igo ebintu bine mbiro bikebike tutegete kukwanira nabari asitubwate naro emechande go yichipara na amangana kwerende extension services ngokwana tolene county government gitubwatesi abalimia baito banyale konyora obosemi bokuchikuba konya kuchimana Orengana no director Abel Kenyoru niga basabira abalimia banyare koba abatwereru na gosimeke chaye nyinge elibabe bakuatana no akorwa se factory ya Itumbe eyo ebwenerete kobage gwatana no akorwa se factory ya Nyamache turu Nyamache togende Itumbe onye ntubugati chaye ntoguso igomwe igwa conditions kiaruwe lakini rende ntokuwa wikatoborie gentekyo egekogera tokuboria egentekyo there are two reasons one ntogocha komenya Nyamache miaka yonse ntwa Itumbe eri yakabere mbatagete keyboard kubeka ba director batatu kirefa factory ono nyote bangu jikotomentari jibesa ntumanye tieke wango ihobono inurete chai jibesa comment ki yari bogante ebuya ko seri tarikobara ono iga equality zone 11 yengima equality girigo ari Mombasa moisonde narenge Pakistan matukana narenge Iran equality yetu ya chirego bone ngento tubolide ne volume iyo chairman yakwanire egwana teche igoro erinde reduce the cost of operations Ombaso mweno yore board member ase factory yeiga ya Nyamache niga batebiria balime buna nige kyombe gya KTDA nseyo moroberio KTDA Foundation kera chikobage kwena na scholarship gochia somwana yomo ase kere factory oyo rabega gukora buya ase amatema abo ndokubona muri foundation nga KTDA Foundation sponsorship nga yaje wana matemna sogete moje monyore bali bakolire buya kere factory ne sponsor umwana oyo bali bakolite gamba igoro y'ebintu binde byonse ngonye cyatele goche factory enyinge digereche nchobugima bwaito ugwaka na madeni na gora kiango nemechandere menge sana igoti gamba sababa limibanya mache Itumbe kamoranje mo basagoti yakolete cha factory igoro y'omuntu
onye ne mechando mubwate chitundu bali tema morora marora meka ina ikiri chi office chirerega bantu gosoro we mechando ya ino bona boja mutinyu sto taraba ese kapu ye mechando yo bwo ya beire chigari na chi abori chikora to bwo no abori Mombasa chigari chi abori ikotate kwa sabana ina asbaje chigari chi gotoka yakora government ne bwata moyo na Mombasa over 2 million bucks na intunto bwato bwo muna KDD egento kia kere ne chigari tole kanyorega libera kuri nyamaja atoje to metro etoro bwoyo na bego toletera bero to kwata bana chi university college elime kitokone to kogenda gari ese to koikerie roni to ego chikora to nyore yene ntirego ono to asini koirana beta paki kobori ngaki roni yane ntugoro ekine ngo saba mogani moto kwana ali cho visi tibengi tie tigo titata mendera na ekere chiararire lakini asabire motokonya abalimi tonyore bese tusomeria abana Orwa Nyamache ime bunge ya Babasigi kwa ripoti ya Mayane Soko TV Elietariane Mausa Caroline Majito Mulgeria kwa igure gatichi nkwana cyabali mibeke merigie chae baire irali bagwetera nabo igali batagitakorekana se secte yo kono Majito Mulgeria togoska motweni gekiombe kya Independence Kenya Women Awards kya botkiro roboti robaswate babwato mungso boigo bakoleta moncheli ya sebinyoro cyabisi naboigo aschi sector miense na korengana Bernard Smanto oyoro moraya se kiombe kyo nigatebire ekerenga kiombe kyo no gosegeta baswati miense asekeria abwato gatia marieta y'abaswati balia bakolire bya asiensemo na kolenta moncholio asiensemecho. This year on 7th June ICWA convened its annual summit and gala bringing together over 1,000 women from across the country and diaspora. Leaders, entrepreneurs, creatives, professionals, grassroots champions and policy influencers. The gathering was more than a celebration. It was a powerful space for reflection, dialogue, and collective commitment to building a stronger and more inclusive Kenya. Now, our reflection on 2025, the progress and reality for women in Kenya. As we close 2025, it is important to speak honestly about what this year was meant for women and to women in Kenya. We have witnessed meaningful progress, we may say that, stronger collaboration between women-led organizations like FIDA, civil society, and government institutions. Okay, the ICWA Top 100 Women of Influence in Kenya 2025, tumesema it's 100 stories, one nation, and less inspiration, whereby we have our First Lady, Mama Rachel Ruto, anaongoza the list, followed by Honorable Cecil Mbarire, the Governor Embu County, Honorable Gladys Wanga, Governor Homa Bay. We have Faith Odhiambo, the President LSK. We have Honorable Njeri Mahina, I think Women Rep. We have Reverend Katie Kiuna. We have number 7, Faith Kipiegon. We have Honorable Gadoni Wamshomba. We have Pastor Dorcas Rigathi. I am deeply aware of the urgent need to create safe spaces for women and girls across Kenya. Despite progress in legal protections and awareness, gender-based violence remains a persistent challenge in our homes, workplaces, and communities, basically places where are supposed to be considered a safe haven for us. Ojo muligereri norochenga baginemia yamo bali bakoliri biyaso mwakoyo inche tigambe ko mungino ne ko wali nyombanga no ale na mbeya mase list yeju akimutambo letie lietia nari no ari Diana mbonga kibatako bolite babikerie tali agoro bono nkumeti kiagara innocent batebirira basubati balentira munjuri yabalentigantebe next time nero roto tebanga next time nero rakira baba ira identified bali nande tuche to identify kurmaika ama bonchuri linagenda to kolekana se chinyumba cheito na mono
bintu ne binge bigendete gukorekana mwanchu murigeri nkagirte nga twararigeririe meganeri ere ase kurwa samaiya kirabunta gete tubutulira abudayana togende busira kini gentungereke montegete gote abakenya nibo bantu bakubona chi record kwararo muswanti ukuruku Truvena Muthoni akabona record yokobwani umute akayobwani ase egekagie chinsa 52 nabo igoro na muroche kale no super CC we county ya Nairobi moske musiria na anamono muswati onyole endorsements ase kebusi mbali yani bagona konyora inchira bachi kwa babako rorekana ase chi ebintu biri bikoni gwano nyene partnership gose kubutwaro kubwatana ne company chinde no nabantu bene anamono chiwese chiachire kinde gionsi kilio gokora Diana kintu ngiye kerekesi ni sana na maine kagerete se list yeyu lietalia Truvena Muthoni twali nyenye kiriororo ikiombe kinaboge komo consider kemwe actually na ngwiri etalia kero ningaite ni na ngwiri etalia ndiare ngoro okay iyo taigwa ni liane lakini liane naligwa Truvena Muthoni na ndonyore ngari tukolia rero WCW igakega toguli chengera baga basubati bainyoiro tagete oira na sensemi ya bali bala so mtandao lakini muna kuira naigo ntagete ngeberero mu producer ito muswati onde nara nero kurukunga Doki Dorcas oyo no murugi oba nero bunire record yense so okorosia chichabati nabona tuligeretie muyega mu Christmas saro se chichabati ase chita kaibere ne chi second 25 nemo ase chichabati charo se tine chabati chialenke asobwango mono na nemo nasagotebekana nga nigabunete record ebekire eliyokoros chabati konyeroro yechi minute isato ne chi sekondi emeronko amini chi sekondi 10 ne chi microsecond emeronko 22 muswati Doki Dorcas niga abune record yokoros chabati asobwango chabati isato chabati chiakoros ese record yeyu ne chabati isato echianyalto kabaga korosia sechi minute ibere na aboigo ne chi second 25 ne maba Kenya kende gionse kibegire record as Guinness World Record Book bono bataite bakebune timanye tinga inkyo cha kuligeli nayo choro lekelkeroro obuneiga sobwango sana chabatisa to ase kuligerelia teit kuligerelia ndai to muligelia ante bintu kerinda akore na chento ke record book eyo okay kero dimati chabatibere chimine tirengora rosalinkabu lakini no mwanchu muligeli kora tema record ira bono igase chabatisa to ejimine tibere eje second 25 nemo Good job, Doki. Good job. Good job. Zimeiva vizuri. Let's go. One down. Maliza. Maliza hata. Yeah, good. Down. Woo, 225. Wow. Actually 224. Alikuwa ameshamaliza. 26. Chiaire
chaira chimineti nibere nchia yabia chiayo bagateba nchiayo tichi sekondi 27 mwanchumuligili nere record yenye yokoros chaba 3 ise chimineti bere chako atimanya chimineti ringa chikoira chaba tichi tuanje te gatima tirenga chikoira mwanchumuligili ya nandi tuma itinsa iski tebe otemire sana tagete uligereri bari barasensemelio mtandao tukole togenda ase magazeti manjito maligeria ndo jejeria kibaote ba Happy National Day in Bahrain and Women Crash Wednesday kurwa ngombo manamba Bahrain Kingdom Weekend Soko TV na Diana Demo na All Ladies in Soko TV mbaka sito kanyimbo mwakiage agotebanga na my daughter Mazdiga Morana, my sister Zevarini, Rebecca Gladys Emery na basubati bonse batwali tukuligia onye kuromo swati anonsia sori tukulia rero ngo tibyanga WCW ande kwigwire nga basubati ngo koli bakali byebyo mbikibinde byasokira sebiko bakonya na bigo koba segeta bagende tukobwa tukobokonye bagende gucinci ibinyoro kabagati abaya bakunyara bagucinci ibinyoro na bigo kurenta monchorio Prince Nyachotmo kayote ba good morning WCW tuned in kurwa mpigo esuguko egete pidiana mrandemo kai toge kumbatera mbole li feriza keri omo editor itonere ngajyale ngajyake kumbatirite sugukwe atebanga na raka gotenga sana timaitia sare gotenga ende esugukunere yo manchito mulgiria Prince Nyachoti mochokoro bwari biriri abate babwakire byakurwa bobembe imeasho no arime na boigonda ira na igorondole bali ba antaraso mujumbe yabo Solomon Nyamonga otebawe represented from Ruiro Javet Ageta momanyi bwakire bya minto tuko pamoja from Nyamira County Ogembo Fredrick bwakire bya Soko TV ateba good morning from Nakuru Massive were represented na boigo enengo yo kimakes badaye otebanga good morning Anthony Gori Moiboli Anthony Gori from Kenyatta University na Jen Yabete, Victor Mondo, Dennis Kirandi, Lydia Nyaboke, Amos Kamori, negatia bando. Majito mugenda bukogenda gutuma ujumbe yagona sina baitio studio 07 8 marakabere 6 marakatano na 3 nere namba yo moira tunyare tugusanga naye bode wo kubeke kirengero kagondo chen Soko TV bwakire Zakaria Moma kurwa Kikuyu nkuganiria abana ba Mintobu na Susana Mokera Josephine Isaka esu kwengia yomolembe na yondo sore tware suku yomolembe Soko bwakire Joshua Monguru Ishmael kurwanya tie komirimani kinyozi watching live kati abali batumira ujumbe cyabo tinde tukwira no manjito mulgire katuchiko sanga naye ali ya gazeti tunyare tuko komanyanga na ali regende tukwenekiwa Soko TV uboroso bumugusi Chinchira chito chige kronigo chira soko goselwa konene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kicyagaren Soko TV twachire gutorige sako cyumugusi kurwa soko limera asendiba yabanyandwariro oboroso bumugusi boigekerwe omugusi bono ne chinjira cyago goikaransanse na kubeke TV yawo kwene kingangwe somye urege koro cyumugusi wetro murobiryo bwigekoro byito hasi tokomera nabaga kaba Samuelere naboigabanye nabanyika irigo kwanero kwebo ya chindagira amasikani chinyangi nemejega ao yumugusi Kerali tukori aramisi chinsa ibere igoro imeye TV yawo nambe men Soko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira eye nen Soko TV oboroso bumugusi Yegoro yeito imeye Soko Yegoro yeito imeye Soko
Soko kibengia ya jire ngumanga buna leo. Omwancho murigere bwa Nsoko TV igeta sen gen Soko TV ibwatira senge nchao kokoretera amangana amaya ayatabwati gwanchero ko rwonsi kurime yagusina isiko yagusi to kubekera tene ni anyare ko baka wateka atabwati gwanchirire bonda bwansi korwa se ebunge ya Kitutu Chache South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline Mausa korwa county ya Nyamira elietari Nyariki Steven Embonde korwa se county ya Kisii elietari ane Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekera yago koreta amangana amaya ko ritukira Jumatatu bakari tukira Jumapili Chini Gongor Perpetual Machin na nyora Netrobin ya Nsoko TV oboroso bomusi Amaruyiri nigagendere tugotose mwana boire bukia tali Yesu sera ekegonko esukari lisabeso ukurasa kwa manyinga yani blood pressure ninki turakore wetanga kuri wasare nyora lichibu asomurobiryo bubugima nobo cheno asora bigo kumeni wanabanyegitari bamarwire ao nabo yabamanyi bande bayatunge tyobo cheno kumurikira marwire nobo wenia nyora murobiryo bubugima nobo cheno na Caroline Mausa kirali tukule Jumatatu chinsa ibiri chabutuko ime ya Nsoko TV oburuso umugusi mrena nabalibe chinguru elikwe manyabo na wataka kuruchitananya chinse Frida Kerubo Innocent Onyango Clinton Ondigi Diana Ndemo Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke nakige kos kiamesa yamangana majia. Kera kama tingatara, daike taoni ya Nyamira na lena shauri sangwe, ngaro moijana. Umozu batera mabwari. Murigere bwa Nsoko TV, oyo no moroberio bwo kongolia mareko na inje mwana mboka Edwin Nyang'au. Turabe tukumira na kila litukulie iki guchakira chinsa 11 chamogoroba wikenseyemo yabutuko kugwakorire mirimo yawo yerituko kwabukire orosete uikaransitero yawo buyanda chitasekerugo orambulete mirondo kunyagusibero ngori na hali ya screen ni chingero chikoleto na mwanambuka Edwin Nyang'au ano to konyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwa nubukano echiembegetere ndo gesongengo to ameriria Bakalia omoto yakabwatwa Bakalia omoto yakabwatwa Amatukemero ngena gaika kabwatwa Mwancho muligereri Nsoko TV egeta sena mbeyemo aseliro baliagusi aiga no mugusi yakwa iguribaga na konyara kwabaga gotegereru ase chinse 24 asa matuko atanabera seiki Mwancho muligereri Nsoko TV nechikobwata ase chi county cheto ibere chiagusi ekse county ya Nyamira na county ya Kisii ase njira yoboikeranu na nene mono ntonyara kwabatoko genda ase bali chinse mo chire isiko yagusi sichinsemo bunaichia Nakuru Mwancho muligereri elitonyara kwa batoko wa umugusi ora sensemo ya Nakuru libaga elianyara kwa koigwewa na nemono ntonyara kwa batoko so asichinsemo Childoret no mugusi ora asichinsemo Childoret nera nyara kwa koigwewa Mwancho muligereri ntonyara kwa batoko genda asibali barasa masamba unachinsemo Chiamolo aliaso mugusi yale enuletie tonyara kwa batoko ireke gusioro no mugusi anyara kwa koigwewa asenchera enkeranu chinsemo chia Mombasa ntonyara kwa batoko ikoro nelio mugusi nere anyara kwa gakoigwa asenchera enkeranu aiga omwancho muligereria segeta senigia Nsoko TV no gotuchi kwa bato gokora eke kurugia ito tonyara kwa bato gokora asenchera bwenerete mwancho muligereri aiga ntokoreri bina nekera obwato muchando wasiririo yo mino mwancho muligereri tonyara kwa bato gokorareria okorari kwa nyagosira asenchera bwenerete Nsoko TV oboroso bwo mugusi.
n'Ensoko TV uboroso bw'umugusi. Uya kigmo mwancho muligeli chetri kianda maega yense mo bono mambia na abono niko tokoso asense mo chigazeti Diana tuligere linara liali ali ese chigazeti ese mambia bono tokumenyo muligere linga tosomenera sobwa megazeti nchini bwate gazeti ya The Standard asoko bako kwanega igo mwancho muligere liya stoch kwa tukuligere liya megano ere ase gazeti Diana na bwate gazeti ya The Daily Nation na boy gonto tagete kuligere liya chigazeti chirichine nengi chiko bachiko teba ase mambia bono mu director ito nigachibekira ase screen mwancho muligere lingo gatebinde egati ya mabuli ya banke ale ase chigazeti Diana na gatebinga chichabati ngorosi gukire inse ye chi mile chitaikaibere yole ndo mwancho muligere li temango nkaga bwinga ki Christmas orole chichabati sana ni chimine tire ngora ire kero kwanne chabati mente innocent gendo yako gerango seka naruto metu cross chabati naruto metu kanda no nobosi akene kya mangana tate kwa admit gento gete CBC wanya mocha mapemo nanga ni mate cross chabati questionable fund mwancho muligene gazeti ya The Standard bakale koboli chibese chikobekirwa amaboli chine chibese chiriyo murayibwense atebete chiyo chikoba chigotumeka korosia emirobelio yobwaga chibwense ya Kenya saga tebege kakimya kemerongeberere bosio nse ya Kenya niyo chikoba kekorolekana bune site yobwaga chumwancho muligene no muganororo iga bali bakurukunga abamanyi bechibese na namono bali bakuru birengereri byabo niko babigeta amaboli ya manene ase gazeti ya The Daily Nation bagaratanga queries over Ruto's 5 trillion funds na barabuo headline yabo nabere go mwancho muligirili na maboli akoboli gwa ase chibese chichikoba chikorwa chichikoba chigwikirania emerobelie yo agateba ekurunga National Infrastructure Fund ichini chibese chikoba chigotumeka kokora obwaga chibwe emerobelio egati yabo chibara nabo igokoligerelinga chinguru cy'umuriro cyanyara ko bachikomentwa sense ya Kenya na asibone go yarorekanire nga umurayibwense nabwo atamabuli yabwenete kweranira abakenya mwancho muligeri ya gazeti ya Taifa Leo bata walitumia sufuria kwa maendeleo bata banga nigo batumegete esuguli ase gukora magendera abo ninga kiri twaroche bari kurobekana se bara na rocho murayibwense bakorene no murayi wekiama kya YPF sufuri kwa maendeleo mwancho muligeli na tabigunga tali sufuria sufuri kwa maendeleo batu babwate kende kero utumia sufuri abalende batabese sabu esiro nebwate effect zero is a number kyaro konyoranga chiribwe cyalenge 200 bamentire yamo cyabirirenga batabire kero cyako barakinambo cyakera zero ngo batumiete kende getayora ginende sufuri kufanya maendeleo mwanchu muligeli ntotate ko manyanga abagaba na abanindo kina babekira maiso na abande barali nganga kiba tumiete chibese cyabo gukora magendo asekale korekana chi county chikolete magendo chinyinge twarore byombe aho bigotebanga abagaba na bakoleta magendo bakorekana na ande bare bya batangaine ono bagatenga walitumia sufuri kwa maendeleo atebanga zero togenda se gazeti ya The Standard tabali Ruto walks into split ODM in fast post Raila tour atebanga umurayibwense ni gobono akorekana kogenda asekia makia ODM chisemo chirichiroro liacha kwa gakoranga kya kunyara koba gakoira libaganere kunyara koba gakorekana ngonyolde nsemo yekia mekija ODM yakorekana nga kibugate omwate kano gati yabo gazeti ya The People Daily ni kale batebanga ni goba koboli riboli barabagoteba ine ense gose serikali nene nigegendrete koura obunyamasi wechibese gochia ase chi county gose chi serikali chiegenga neliboli yabakoboli ase gazeti ya The People Daily mwancho muligeli tokogenda ase gazeti ya Business Daily ngokwana bale asibagale korumo barobwa abantu bali banyara ko bakonyora chibese kurwa asobonye bwechi shares ya Safaricom asibagale goteba mwancho muligeli umubarabwa abantu gwetani chiri bwibere nechiminye nigobono bagochiko bakonyora kigende gikuru kwanga chi shares kurwase company ya Safaricom bataba Safaricom bond chiri bakogora abantu mbabegete chibesororo libachiko bakoranga bakonyora tokogenda sense ya Uganda gazeti ya Daily Monitor igegalatanga
private dangles 7 trillion for oil projects mwancho muliri swagala tabanga chikampani cyabanyana ni gobona chimu chibende suguna neti chibese elichinyara ko bachikoywe mu rubeli bwo koligia amabuta sense ya Uganda togo swase gazeti ya The Citizen yeyere kurwa sense ya Tanzania bakaliko bolinga why most Tanzanian startups failed early on timati ya Tanzania bange osanga so bali gazeti ya Songo eko era aliense eli ni geswali keroro mono bata bangangie ko era obonchole libogo chaka sense ya Tanzania boko nyara kwa boko no tali Tanzania kana Kenya ga ige biashara go chaka abantu barengereri go chaka biashara byoko ni amagena batali bakanyora muntu teyo bali chi watermelon banta bange bachitemire Nairobi majira ge karata Samia aridhishwa na JWTZ inavyotimiza majukumu mwancho muliriga kalikuligeria ikiombe kia mabuna kegenda taka kwa mirimo ya sense ya Tanzania gazeti yo mweli kurwa sense ya Tanzania na ere kurunga raia mwema gazeti yigale kwa na uchaguzi mwingine kasheshe mwancho mulinge kwa tabalenga nigo obochol bonde buka roberi ya sense me ya kasheshe imata Kenya mbale bali chise mu kirya Tanzania igolende twara eteire ali alese chigazeti toirane nakobeka maiso ase chigazeti cheito chonsi ndo chibono lero chibweka ine Diana igongo somo mugano yo igoro ya amabuli akobuli guru yechibese na ayo nyari ko bagokubwata ni kabisa gazeti ya The Standard The Daily Nation ngakiligete ncheko chakana The Standard bagalota ngumura ibwense William Ruto bono nigo agendrete wakira campaign umurubelioye bwogo kora maunchuliriyo uchumia sense ya Kenya kulende asibone gazeti bakaleta banga igatu guteira rumurubelia bwate bwo kunyara kwa baga kubugulia abantu balesekera ngo gense au bakoro kunga mama mboga nabantu bali bakogendie no ne chipigipigi nabono iga nigaira ni remerobelio emenene na ndemebo elia gotebanga nigeta gete koikirania ndoto yense ya Kenya aso endote kurugunga ya Singapore kulende libolio lira somura ibwense ndi bagatebanga ye ninchirenyia ekorolekano mura ibwense atagete gutugutera abakenya ndoano elibanyara ko bakoranga nandi bamochole sekili bale otebanga koira ANC ya Kenya goikase chinse chintangani chibwata magendrese ya Kenya nigentege kongsana bali bago bamanye tamangana ichibese niko bale gotebanga niko babwata maboli igoro yokorosigwa yekeganche gekurukunga National Infrastructure Fund ekibagotebanga nigo kigo chikobage kogoserelia enchira ebintu bya serikali byo chikoba bikonanwa gochia asa maboko y'abantu bene kusaba ntabanyane muganura sepeji yakanengo yobwatinde nyariko bango yoligereri nabo igonko ligereri ndo mugano asaba Kenya 15 batatu banyariko bakoboligwa kurwa sense ya Russia abwase balenge kubwatanirwa na kiliyotebekana ase chisegi kiroro ngo bwatu mugano ya sepeji yakane egere mai kurangeli Diana na rata tebye gazeti ya The Daily Nation ngakiyo kwanera igoro yo mugano uyu bw'ikibese cyo nindo chegaiga bari babwate obumanyi igoro y'ikibese nigo banyariko babako bochorala kubeka amaboli manene ase kibese cyo bakale gotebanga negento kyugo kumisana nga kibese kinigo cy'ikikoba kikuruzigwa kurwa asobonye bw'ibintu bya serikali gochia ase abantu bene osabantu abanyene banyariko bako bigora eliye serikali nyariko ba kekobeka kibese cy'ikikokora amagendera yu nabo igoli boli rinde likoboli gomwancho muligero linkilinga ngaki kibese kira kikoba kigotumeka asikili bagotebanga tere serikali tera oroki umurubili yebegete wochikoranga ubwasyo limbororo ase kibese kikoba kigotumeka nabo igo bagoteba ense ya Kenya nigere asa makabeso eyubwate koikaboniga ekerengo gichi trillion 13 asibonega bakobolinga SCS Kenya onye terekira ni emirobili yabo aso gutwara kibese kinde cyose ngakiyo kikobage gutwara kibese cyo kara magendo asikili batebire chinse cyakira so muri yabwo konyara ko baba gutwara ikigancha bune cyo murayibwe nsago kwanera nense ya Norway lakini bagatebanga aso 10 yabo niyo bakonyara ko bago sangerelia no gutwara kibese kire cyetane tikiri bagotakirwa kore amagendo banyora kibese cyaso bwange gukora amagendo no murobelio obekira maiso na namono aso mwencho muri SPG ya gatano bagukwanera egati ye ebyombe biri usama shiriki ya serikali yarengerete chikobage ko yaonia eliye nyara ko yakonyora kibese na gukora emirobelio mwencho muri nigo bagotebanga liboli rinene ndira nga kibese kinga ichikorwa landonya chikorukurwa asobonia gwebintu bye serikali lyo liri mo chondero page ya kanene ya gatano no ego kwadera mangana iyo yokorosi wa yekeganche gikurunga National Infrastructure Fund
eyo bali babwato botati bakwanere nindo chega iga aseseme yu asepeje ya gatano oyore oli okurigereria ngaki chibes chigotumeka gose control of budget umusubati nyakango nerengo tebare nga onye chi county choka chinyene chia sinyiro koros chibes chiabo osia sinyiro kuikirani chibes chiri chiwende gosangira chikore miroberi yabo na chiro chichibegete okoboko na kurigereria ngarire kolie serikali yanene yanyara kobageko bakonya gukora emiroberi yabo somere ACPG ya kane ya gatano Diana. Manjito muriye ya na inchase gazeti ya Today Nation oinoro muganoro monena se gazeti ye andege ego kwanere igoro ya mabolio ona bakenya bakwebolya negatia barai igoro yechibese chire 5 trillion chigo konya wete kokwene kyabuna ensi ya Kenya nguskere motu na kurukorwa third world to first world asiko igurenga nigega niriko babuna chinse chinde cha Singapore nense ya India ono nigomra ibense ya Kenya Muske William Samoei Ruto atebire buna nabwate chinchira rachikwene kyabuna ensi ya Kenya terigotigara magega koreneriye gochigo chabuna first world egerere first world igege minetinga amo Kenya tayoro motaka mo Kenya tayoro moda twins nigo toko bagatigati nebanga ntorikorenga ne chibese go konyoranga undete yoro motako manchito murigire kore no mugano yo nigo rase gazeti ya The Daily Nation page ya 5 na kabere page 7 asego kwanera igoro yechifandi chiria cabinet yabeteke gukwanira ntubwate National Infrastructure Fund nabayigo Sovereign Wealth Fund asomra ibense ya Kenya bona tebiringa the National Infrastructure Fund nigo chikokonya kweneke buna magendero nabayigo bintu bidyabiga iria sentra bene buna chipara ngo chabire konyara bigo koderwa amoncholerio nabayigo gokiniwa asatebire buna National Infrastructure Fund yego chikwenekya obwagachi bwechipara wagachi bwechichiro negati yebintu binde birachukwaga eri kwenekya buna ensi ya Kenya ngochire gosukamotwe abayiga asatebire buna nenchira yamyo chikwenekya buna amadeni tari konyara kagusabwa nabayigo egati yebintu bide bikogerensi ya Kenya yatigara magiga nigaya kwanita ya mange asinsemo chia Butere mi county ya Kakamega satebitebuna na chikwenekya ensi ya Kenya gutwarira magendero nabigo 5 trillion yechuma njito mugeria nigo bona abantu besokire na gutebanga nigo abakenya barachikomia wetira sebango irachikona chu asebange batebire nabigo gutenenia emiroberi yo muraibensi ya Kenya kulinera tebire ngatari guteneni wana bwate chinjira uchikwenekya buna ensi ya Kenya ngosikere motu asigo ditkorigoro abetika ukwanira egati ye emeroberio kwetira chi project chirasisemo chaturukana nabayigo amadini ari mense ya Kenya manjito murgeria negati ebintu bidia atagite ko bwekanigo soko ikirania gatebire gwetira ase omwaziri bwekegancha John Badi ngani gataite nera ikiranie egati yebintu bidia bikorekaneta senseri ya India satebire buna niga kubwatia Infrastructure Fund cited by tigana isoma Infrastructure Finance Company Limited eyora sinse mochia India nabego Argentina fondo vidusiariro Federal Para Infrastructure nere korekanete asinse mochia cha India gotebanga nenchira ya monera uchikwenekya buna ngochiare korenta magache mensi ya Kenya ili abakenya banyare bagokonyeka mwanchito murgiria ogwesomera sobwagale omugano yora se gazeti ya The Daily Nation page ya 5 na kabere orebe gondini nyoro bunagikirie emirobiri yo mugara ibense ya Kenya mwancho murigireri negati ali ali ase gazeti Diana mangana ya kurukunga National Infrastructure Funds kara tokurigireri se Kenya so mwaka uyo bwechiri bubere 2025 nigo bateba gwetania abakenya kiri bwisano nemo n'ikimisano isatu na ubabwate ubutenengu bwekerengo kigoro sana 6800 kira abandi bagendete gutwara umucando murayibwe nsobe kiri kibesechi agoteba 5 trillion one lock economy yense ya Kenya sagoteba ise myaka 20 bosyo nigo yense ya Kenya chikorekana buni site yobwagachi again to nchendigeretie nande ngo ibirengere byane buna innocent ngokwana maboli nara aramanene sana ayakale kuboli guigoro yokonia ebintu bwate in fact konye serikali itaragenda because the president ya outline it yakwanirite bintu byakira yarwete ngeguna presidential state address abwenete kota tebinga ebintu bya serikali biri byo chikoba bikonigu mbire byebi nanda kira byo onigwe
igo tochiko bato okora magendo na bagokorwa ya Bakenya mbatebete tuli kuri chibara na maene chibara nto chiganeti egar tonyara ko bato okora sobosombi bwito gokora obonchoriri bwito na okora kiregento to quantify risk eroro litumanya kumatoko gendoro na madeni ya ito tubwata makabeso tugochikoteba ngango chikutumika tuli chibes chito tubwate imeyense ya Kenya because abateba tutakire tutumike chibes chito egati yabo domestic borrowing tuoniri shares chia Safaricom chigendete kole telio gisana mashirika narabikire asebi chao chikobaga kone nonye tugoteba nga murai nabigete mirobeli yo guchikobaga kwirense ya Kenya goikase kirego gya Singapore na atakire kwireneria Abakenya amabolia ya boliri gaiga ana mabolia manne sana na mabolia manne sana umurai bwe sabonete kwireneria Abakenya litonyara ko batuko manyanga nga kiense ya Kenya ko genda busio chibese nchito sinyete twins a financial experts ni bagateba nigo ekororekana ebunge nene tilichiko nyara ko bage go oversight chibese chi ekororekana egasi nyingi egera se wizara yeke ganche ya serikali ekiboni igasa matukabone getenene na John Mbadi gobona mwanchu muligereri negative meganelie rese chigazeti echi asa maboli yaro ramanene naye naboko nyara ko bago kuligereri naboko nyara ko bago totebi birengereri byao kubwatekana no korosi gwa weke ganche gekurunga National Infrastructure Fund kigotebekana gechikoba gekocha kyamagendera manene asumura ibwensa tebire igakemya kamera ngeberere busyo ense ya Kenya yechikorekana buna a construction site ense moyo bwagachi ase ubwagachi kuchikoba bakorekana na ndimo no bunyara koba bukuigorera Abakenya amabaga mange yokonyora enibo na ndimo no guchikoba gakoreta amaunchuri buchiase ense ya Kenya kurende muna nagotebye ntibatakire ko manyanga chibese kinga chibachikoba accountable tali kubeka chibese igo tu SMS chitali ko manyunga ngachikoba chigo chiko ngaite innocent ine gati ya maboli ya bantu bakubolia nganga kichigo chiko tenenerwa priorities inchire chicho nabo iko management yabo na kigo chiko korekana nagotebya chimilone chirense ya Kenya njira itani chiri bwisano na ibere abantu babwa to butaka imense ya Kenya n'abantu umubaroboro munene sana nimero bili yachire abantu 15 batatu nigo banyartu kwa bakobori gwakurwa ACC gigendete sense ya Russia abantu abono nigo bateba chi amate chiabo cyanyari ko bachikonyoro moyo so kubwatekana na kurwa ACC US baira ni wocha sense ya Kenya kubwatekana no bokonyi banyore kurwa COBC balozi wense ya Kenya ime yense ya Russia page ya gatano gatatu nige bwato mugano uyu ngo bwatia sobwa ngo mwanchu muri lito nyara ko batoko genda naye somugano uyu bakare batebanga marieta narega iga yabantu bali banyara ko bakoboli gona kwiranirwa nabande bali asichinsemo gaiga nindo cha sebicha murai bwense ya Ukraine aselieto kurunga Volodymyr Zelensky sinande boigale no waziri omanene bwense ya Netherlands ukurukunga Dick Schoof asbabeto bagokwanira abalikia mangana sensemo eli ya Hague asbali ko bagokwanira asamangana ali otebanga bachiko bakoranga ki chiamate chiri cyanyara ko bachikonyoro gwakwa kirabe chiko bachigwa kanwa kurwa ase chinsego se ase ense ya Russia chikoba kebwenete ko beterero lakini gati umugano yore gaiga niko bale gataba chiamate cy'abantu 15 batatu barenge ase ense ya Russia bachete ko irwa sese giyo kurwana ime ya Ukraine bono niko babwato moeso ekirabanya tukaba bakonyora libagana kwire nigo cha essence ya Kenya 15 batatu negati y'abantu 55 na batatu na babere ubale essence ya Russia bagatebekana banya ariko bagokwana no bubarozi bwa serikali ya Kenya ime ya Moscow na namono basabiro bokonye libanya ariko bakwire nigo essence ya Kenya niko bone gotebekana serikali gubwatekana nechi record chiaye ni yote baba Kenya gwetanye 50 no mona bane niko bale essence yo ya Russia na Ukraine aswagendete kwitira obororo nigo Abakenya bange babete bakongaino na koirwa guika sense ya Russia aswanya tukaba bakoyegwa chire cyubuli mungani bachikaba bakoyegwa emiremo yoko bakana chibese chingia na namana bakanyara kwa bagotebi gunga nigo bachikaba bagoncholie bugimba bwabo chire chia onchokire na koba obolimo nigo bono igo monchu muligerelia bagende abange bagendete konyora obugwenia kurwa ase chinko machintindi chiri banyorete na sabande bagebwato mu chando bagendrete konyara ko bakonyora ubugweni nonyo no bukonyora indagiro maite
abande bairanete emibere yabo gesaregete igo mwanchu murigiri ni watebanga abakenya nigo bagendete koborigwa kurwa ase ense ya Russia sabange bali ase ense meli gotebekana nga ya anajeshi igati yechikambi kiri abakenya babwatanire ne ya mekurunga Istra Wagner military base URH kilomita 53 kurwa ase umuchi Moscow nabo igo abakenya bande 29 go bale ase chikambi chinde ese bagateba kire imeyo muchi yo St Petersburg camp nabanda ase 25 mo bale ase chinsemo chinde chitaramanyekana umwancho murigeri kubwatekana na ne oroboti rule ase gazeti ya The Standard ni bagateba Daniel Mogi na Daniel Murioki abanyaltuka bakoligie nchira yabona koika senseme ya Russia na kumanyia serikali ya Kenya gwetera embassy asomochi Moscow nigo bono bagatebanga nigo banyaltali bagali bana konyara kwa bakuru umuncho murigeli nabo kurigelia orora abakenya bale ase chikambi aho nindo cyabana bagusi ase gazeti ya The Standard babekira ase chikambi echo lita likoreka neliyuko gusibona buna uyongoro ndo chega igogorunga Wesley Nyabuti Benson Yosumo no bale senseme yo ya Belgorod yo gotoka chinseme echo chia Russia nigere bateba ere chinsemo chia Moscow nigere kilomita 5 na ibere kurwa oso mucho moneno Moscow asbagaloteba enegati abakenya bali baroro okwanda sensemo ya Istra na ande nindoche abakenya 29 bala senseme yuna aro nindoche mugusi naroro mugusi tabuletini ndoche gaiga monchu murigiryo mwenkano ari Nixon yonwo mwenga igati yabali baroro oyo muiranire kurwa senseme yugo cha Kenya igakurunga George Ramba mwagona nigaira ntego cha sense ya Kenya abande nigo baroro nindoche SMO ya St Peters military camp yunere chikilomita chimisa nebire kurwa somo chumos kona barabo nigo ebwata bakenya 25 nomo na anene mono na aro nindoche iga malie taroro nindoche banyare kwa bakoirania abakenya ange batatogo cha sense ya Kenya kera abande bagendete kotigara asenseme yo igintu gyo kumingelinga Diana kire kambi nebwato umwana umugusia senseme nabo wesomera umugano uyu onyara kwa kumanya ngikeli gendete bechi ya kianda nebwato umugano getere kini umugano ingo chikoba kuyobwata ne clip kyo murayibwense baroreka nasama tukabwa ngo bakwirane na Kalonzo kubwate kana ko matebinga ayago kwa bwato bone no bone ne mono tokoreti bantu ba magendera tutareka somugano oyo mito Innocent tiana ikwaniro mugano gwa kwanire kurwase gazeti ya The Day Nation nande tareka somugano oyo simireto anyotari tukuri igoro nego yari gukwanire goro yo misiko kurwanga Felista Kemto oyo sireta stinsemo cheirani astwari kuboyirwa bunegeta Sengen Soko TV tonyari tuwikira stinsemo chia kitutu chache South imeyanya koe ekenyoroge kurwanga Irianyi village tokumanyigwanga ni nchira ya moyo kusangana barabwa saba iboli bae panyare bagotebya niki yabeteke okorekana igonga nonyene bali bagusiria amagima baschinsemo chiria cha isco naro tali bonse bagusiria gwetira as agent mbari bakogenda ro kwanyoranga amagima bolende anyarire gagwika senchirembe gose barwalire buno yo konya ni garwali tikurenda gasiri bugima bwa ekale NCA isco ya Iraq ya Iraq kagerete Diana tokogenda mutimu kugeteiga toligie nambe yiturarigie amateyu torore ya masa mabuli abere turababuli na buranyore abaliki baitokera bagendete kubwati umugano uyu na butukunyara ka batoko bategera tuigwense amo yabo yakabere ngakyo umusubati uyu nyara tukabagusiri bugima bwaye kare asense ya Iraq kurento tarena somo tukoma kigo mwanchito muri mugano yo mito Innocent asomire nigora se gazeti ya The Day Nation page ya 5 nemo ase omwaziri woteneta mangane chize chisko msale mdabadi ya ukwanira igoro yaba Kenya babete baguchimisi ya Kenya nonganchirenda teba igati chinsemo chiria cha Russia na Ukraine asabotebanga abakenya bange bachiete nabono igabange bari stranded abange basiria magimabo na bange boniga nigo banyote chingoma chintindi nonye negati abali banyato kwira na miense ya Kenya atebanga antu bwate chi location chikoro kwanga Belgorod, Istra, Wejna military base na St Petersburg na Rostovi on Doni negati chinse chiria chinsemo chiria chinse ya Russia basiretie yani chinse chiria abantu abange bare tokomanyigwanga awikitani abantu 82 nigo barasinsemo chia Russia military nabo igo abantu bali babete usiti kandebe agents bali babete bako
abako bwatuka abantu abagucha sinse chisiko bako bangaina nenchire ya mabuchi kunyora emeremo abantu abo bari 200 bari 600 wikiraboniga nigo batsagete kokorerwa bunengi bamanyengani kiyagerete bako bwatuka bakenya ucha sinse mochire cyara shoma njito mulgiria egatia marieta ya bakenya bali banyante ko rwa sinse mochiria chia Ukraine no ari gaiga no nyari kugwesomera ase obwagale page ya The Nation page ya 5 nemo Oncho muligireri una Diana agatebiri kigazeti cyonse rere kwamba korekana nigo kibwikaine asekeli bako nyarako bago kwanera umugano no regaiga ase umusubati yomo anyarako bago sibwa ege kisibukie miaka 15 usubati ya selie tokurunga Bethiros Corona miano nando yumanyani kante selie talidenga mudhoni ni gatogete nama mocho yoko muita musacho yo mubwi miaka 44 aselie ta Manson David Ngugi Mwaura kera balenga senseme ya moyoko egokya na kunyubi nywegwa yego toka chinsemo cha matopeni ase ege chichigo se Islam ekorugunga githogoro aigo sumu county ya Nairobi nigo bono batebanga kubwatekana nina chiyabetege kurwegwa ase kigambero kya milimani ko no muna chebina aselieta umoske Justice Kanyi Kimondo nigatebetenga ensemeli yoko ireki nabusyo nigo yanyaltika bage koyorokia ekine kyonga musubati yo nigabwataneketiwe no goitwa kwa omongwano yo asagatebanga gukukwaye nigo kwa togete kabwate chinkoma asumutwaye nabo igo nigekorrekana nigagetunegento ekikirete akanyara koba kago kenda gusegusiri ubima bwaye na nigegatebeka no musubati yo nero bwatenekanetiwe no kumuita musubati yo inonya nabo igachitagatebanga nigo omongwano yo atogete itete egento batebire nga teitete kine kinigo kyanyarte koba kego ikigwa bosibwe kegambero na umuswati ni gatebekana akoretege korwekyo umwaka bw'ikiri bubere na 19 nabo wesomero mugano ya CPG ya gatata se gazeti yo nyara koba gukwemanyi senchira yo bwikirano na mono mwancho muligere yo manyanga na kikia renge elio onyara koba gokomanya mwancho muligere tutigalete asorobot tokorwa samangana yo boiti bono robot ronde ndore gaiga Diana esbagale batebanga Inspector General Douglas Kanja nigo bona arure esegeto gochia asabanyanyimbo banyarikoba bakorenda aba Kenya kira bagendete kogenda asechinga kiechi chimenyega ase inka kira gatebanga chibara nigo chitira banta bange agatebiri bona abanyanyimbo banyarikoba bako tinya amachiko aliyabwedete kubwati gwabara nabo igo barundia nabaro kubwatia amachiko aliyabwenete na sekilia batebiringa ondebwe stabasa gotoka kanywete kakogendie gali chiali kubulo chiranire nimanyete chigali mabantu babegete chiretie chinene bakogenda gusiba bigete ibinywe gwororo tokoirana ninkomanyo mugano bwa oko ekyombe kya DCI kuna bagendete koligenchera yokonyara koba bagokora egente gikuru kwanga obo unengi usobonya bibwabo kubwatekana ningi keirete Cyrus shikalagala jirongo gosiri ubima bwaye togenda umutimako Eye Nensoko TV uboroso bw'umugusi. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain,
bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Nuganete betri uratumia segari yao ebetri ugucakirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gosenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tuligigiga asingichao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneli kurukuro. Tutakupitia pale kwa gari yako, tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof, kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wa kuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Obutindi no bosombasi amate ni kiretoko asamari etangoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonzo na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togokonya abantu bari amaruna amariogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togokonya abantu buna umwanafunzi orenge kwende university ongere gutumia maruna mariogo yogotindi amosariri wono yaikireke wango guikarwali panya oroyo onde orenge kwende kanisa otigire onge akonywa mariogo yogotindi na amaru abasari erio twabaretaga Betami twabarwali erinde obugima bwabo bwirane gochaso obugima bwe twakirisimiese namba 0706380913. Betami Rehabilitation Center lichiburi gukora chingatare ichiobutindu. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities
and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently, we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Nuganete betri uratumia segari yao ebetri ugucakirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gusenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tuligigiga asinginchao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asigari enke ebasi no nyaneli kurukuru. Kupitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wa kujamstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Siteke mirongo ine isano na ibere maiga yense ya mumoncho mulili sitigalite 13 chibe ichinse ibere chabona mambi nimate Diana bantu baendete kuyaliga nibono ngoenda bali mugondo abali mibali nago atei babelire iskali barwete school basiegete lero baigweto nange suku yakire yakora bukumbe bwa barose lakini yaikire nabo suku ko cha komete ta ikedeons mambi karanali go chichanali ko no mungu anagetomanya egalime maitera tuachakire kumanyuguru kwa celeb segali boma kombolinga innocent bwakire na mte bwakire ontebye ndagira gusiya bulire kakiri ba twakinete maite bando gwa kayibunire kwamanya gakorake kwamanya koye rusialia kwa chiko samba chialinge chibanda chintambe sana rero nyigwete chikarama sakara chiri nchikore tibia twaeto amara baito boyo bonge chinga kichindengirete ngegenete na mono ntwalete teliri kebakiaga tatebinga nga kitwasalirira balito kontebya lengenga gusibono egalira bandiri ko kolibia abalemia bande timandie sebakale abakuru kubasiegite school mataba nafunze kera basiekire school abagweneta ko babalemi ono lende timatinga mbakaro nandekera tukwanirigoro yabalemi ntagetenda korobotirora gaki nyakango nagakwanete chi county aiga umugano inaengo tigera lakini nje nataka gora hiyo ligereria umugano nore uri gukwanira igoro ye system yenye chisemi ase gazeti ya The Standard bakale gotebanga abana bakogenda ase chi school chirichia
senior secondary school aselitanga ni bono chi secondary school nigo chigo chikobana chiro chichigotwara aborokiegwa bakobeka chi uniform ibere chire tofauti bali bagosoa grade 10 nigo bachikoba bakoiwe uniform yabo nali bagendere to mulia oyo 844 nigo babwate uniform yabo nigo bateba negati ya maunchoreri ya roro kolende bateba nga umurubiri oyo muya nigo bono abalimu abanene bachikoba bagotenda chi school echibere senior secondary school na bali bagokora secondary school bakole baruoro na egento batebire nga umurubiri oyo nigo bagoteba oise ko bagukira nigo boikira nubuna igoro twarengega iga twarenge no mwalimu ariemba kerale gototebia mangana ayo nigatotebeti nigo chikobo muya kolende gento narorire gega kali ko boligwa amabolio na bali babwato bumanyi bweje semi nigo bakale goteba nga omochando mutanga ni ororo nigo jiskuru chinde chitabwati chi laboratory cyo gukora amangana bunalia yo okokora amangana home science asibaka nda gutwara kitchen kibwenete go secho koni ibwate bintu biri bibwenete banyara ko bakoligerelia na koranga kibwenete chi school chinde nchibwati art studios aswara ko bakwenda gukora na amangana yo boralia chi studio chire recording rooms aswara nyara ko bakora chi recording chiaba bana abumete bacha ko record tutu achete college tuachikwegera nga ki record yo kore mirimo abande mbabwati ebiti byo kogosoli umupira mwanchu muligereri nigo bateba nonyene chinde na cyo cinchibwati chikarakana chiri cyububundi nabo igasa bakale goteba ne chinde nchibwati chinsemo chiri kirabe chigokonya abana gutwara igendegurunga amabaga yokora amaigeli aba creative arts nigo bateba nga nige chikoba kororekana onyo muri ogokorekana sikaratasi ochikoba go siekera abaoroki wakonyora libaga lyo konyara koba bakogenderikirwenete abarimu abanene bali batenete gisukuru nigo babutwara ubwoba ngabana bachikoba bagosoaso mulia olibwo echisaya abwe arts togoteba arts yeitobu namangana yo boralia bintu binde bachikonyora umuchando gekobera baranyora injira bakokora ubwaga chwinseme yu nonye naboigo bali bachikokora amangana ya ogokora chigosoli na bari bachikonyora umuchando mono na bali babwate ntegurunga applied skills ichimuna twale goteba chikarakana aswa bachikoba bakoligelinga kibakonyara koba bakora ubwaga china gokora bintu bindo mwanchumuligerili muchando nde urase umulio yuni bateba nga no muchando ubwato bututukanu igoro yechibesire chikoba chiwo chiwakano une school fees ko chia asije school echo asabanyara bateba nga umu principal secretary gose umulike mune ase ewizara ye SM choboroso niga nera bateba nga nigo chiwo chikoba chikorekana chi school fees inchi chikoba chiwo twara monchoreri abana ba sciences na bara ruchibes chinge buna naligerere chingepe abana bachikoba bakora mangana kurukunga arts na sports na mangana yaito bunatole munabaliki abondo jenge school fees na bera sikobe kerengo kiko egara bachikoba bakwaga choboroso which school wechinga kichiko chikoba chigokora igo Diana noro chenga na tebetigwe dangelie nyaruka ya neche kondo sali chichebati innocent lakini ngwatebanga CBC aronye ngiri ya chitima pema nganya okonye tangabore ngokora Ugukanda koro maite gukanda. Ugukanda di manyete. Okoroli na kugo kota manyete. Koroli na bonda ateme sana. Gitu no go spread ye chabatie mesa igoro. Lakini mo chanda sobere te bono no ko yonchora. Abondaji. Abondaji. Aliyo ko yigo kana bora samba bantu. Yo da samba bantu. Mwanju muligereli yo wante bira bonda samba bantu. Nera mambia wichingati. Chingo chirajini meto kwati kichate daya kichate begi toji kaunti meronge bere chitabege tibesa sama gendero awanchi to magiria se gazeti ya The Nation page ya 10 iyo kwane regoro ye county meronge bere chitara kora magendero wetira se budget ya itetwe mwaka yo 2025 as kochakira wa mutinyo July na September sabagote banga chi county icho meronge bere ne gatie county ya Kisii chakene county yetu kwa gusi Kisii, Laikipia, Wajir, Uasin Gishu, Bungoma, West Pokot, Busia, Vihiga, Mombasa, Kisumu, Kajiado, Kwale, Kilifi, Baringo, Trans Nzoia, Siaya, Bomet, Turkana, Tana River, Kericho, negatie county chiristara kora magendera nonsi wetira ase budget ya betike wetwa mwaka yo 2025 gochakiro mwaka July
no mwaka Septemba ne county ya Wajiri na raotebanga magendo tayoro oyo nere control of budget Margaret Nyakango nyatega kurusio roboturwa asatebire bunanigo abagavana bange bataratumia chibese icho kurende gati each county ya tumire chibese icho century rengiane county ya Muranga asetumite 181.7 million, Makueni 179.4 million, Machakos 252 million, na boigo Mandera netumite chabo ne county ya Kitui. Mwachito Mulgeria negati ya gazeti ye ya The Day Nation page 10 na bagosoro lenga achibese ichonya bagavana batu babete bagochitumia ngai babete bagochitumia nande ekirenga kyabo nkirikeke weterase orobotirwa retero gosokiwa no control of budget Margaret Nyakango. Onchumuligelia CPG kumye gazeti ya The Standard na arongo kwa na balegoro yechi county buna chigendete ko minyokani nobogima ase chinyinge chikarego tebekana ngati taranyara kwa bachiko ye sangiriye bango yabo bene musubati okurukunga Margaret Nyakango nabwo atorobotirwa yabuna sogetiga igo monchumuligelia na naboko nyara kwa bagokweligerelia ororenga account yawo ngayere igati yechi county chiri chitaranyara kwa bachiko sangiriya ebango yabo boikeranu yamo yabo ne ya Kisumu nabo igo county chinyinge nigo chikororekana chiabegetekerengo kyo gusangiriye bango yabo bari goteba batakiri guchigusangirije billion mirongo kianda na isato enugutaisa na isato kurende gukira boni go mwaka buno yalire chinyinge nigo chiasangireti chi billion 13 enugutakianda umwancho muligereri 13.9 urusanane na 93.8 abakoranga percentage ye ebanke ye kunyara kabekoreka nechinde njiriko nyara kabachiko sangirije patatebye system babegetenere yeye ningoyo kare kogenda nechibese echo banyara kwa bakurigereri na koranga ngikirike bwenere tego korekana mwancho murigereri mugana nore nagatebye uri ngase gazeti ya The Standard yo kwanera igoro yekiombe gya DCI unabona kyanyara kwa bagiko igora chimba bachiaye eligo korobotuki kubwatekana nogo kwa Cyrus Jirongo kubwatekana no mubasoka no mubebwe bara niko bale no bagale bateba OBC yo mo DCI niko bona yanyale ko bagego chakia na kurigerelinga ngikirire to mubasoka no yo batebekana koita oyo korokwa umubungu oyo kabiro mubunge bwese mo ya Lugari omuske Cyrus Jirongo niko bateba niko Cyrus Jirongo mwanchu muligiri na twa gatebi gasirete chitaliki 13 emambia kerabo chikoba gukire sepale nene ya Nakuru Nairobi asegotebekana nige gari ya Mercedes Benz yanyal tukaba gego twomana na nyarukaba ke kairera ogosiria kubogima bwayo mwanchu muligiri nabona iga kiombe gya DCI gosaba unenge oba DCI niko batebire niko batagete kurigerelia igati yabo ne footage ya CCTV kurwa ase petrol station yeyu ya Eagle asibatagete kumanyanga ningi kyanya tukabage korekana igati ya amangana lya kotebekana mwancho muligireli niko tebekana Cyrus Jirongo chinsa chichialenge chinsa isana isato chiam sanane ya maambia ne chitaika 13 nigachiete goika ase egitase niki kya mabuta akanyara kabaga goikoro na ndetabe getigali ya mabuta na akanyara kabaga osoka ase kororekana nga egali eyu ya bugoriti abantu ya BSV yanyara tukabage gotumana niyo tebekana mugendi bwe egali eyu yababiria ebasi eyu ogonga Cyrus kama ugithinji kwikira bono iga nigagendete ko baga kunengirwa n'abanyanyimbo bali bagotebekana ba homeside liko nyara kwa bakurigereri bagotebanga githinji nigasogetigwe na maiga yogwa kane cash bill kera bagendete gukora ubunengi bono iga ya mate ya Jirongo nigo yatebirenga nigo bachiko babagokora egento gikurukwa okubara umubero wa yalitukulia rero elibanyara kwa bakumanyangi kirikirire toro nigo bagotebe committee yokomwenia nyagosira Cyrus Jirongo committee ya nigete na Philip Kisia yo kabera mu meya we county ya Nairobi mwancho muligeli na nigo bagoteba nigo batete komanya ningi kererete ubu Cyrus Jirongo sirego mu bwaye bututukana mboro Diana kera bagoteba sanane ya maambia nalio akorete kwirende anyalko batutumura na tebigwa bageni baito baikira se studio sense me studio kera baikirende bona togokora bwangu bunebwenerete igombwate uyo kurigie kirugo kyo senator e county ya Nyamira kurukungu muske Jeremiah Migos nabo igo tubwate umuske nerega igakurwa se county ya Nairobi okurunga Edwin Nyakundi agonte binga gatina ward
Batika tina yes go charantebi abayerigire titete kurigiria score code agero ikengongino score code scorecards yes scorecard turigiria akia magendera akorekanire kikirigia akorekani tuburania amaburia mana mwancho murigiri sega iga ndio chenta tekosoa sega zeti ya The Standard miaka 20 tumaitigo sine ya ODM ikurigirira bondo cho Buru Odinga nabo igo nindo che mwancho murigiri SSM ya kabere nindo cho muraibwense nera nabwate number 27 ekoro kingo mwaka o 2027 igo 20 ya ODM ya celebrate oburukanie kirengagia 27 kyomura ibwense erete enyuomo ya 2027 kurende gati ya sebateneine ekwamba korekananga mbara umera egento gikuba bwatanirwe kimwina kuna kurigi barenchira bakwaga choboraro banyale ko bakomerane gatigati mwancho murigeri ine cartoon era se gazeti ya The Standard DBJ 12 abo kunyara ko bagokonywa Manjito murgiria gintara inda seke ngongino kyana se gazeti ya The Daily Nation Daitengo tebinga ase gazeti ya The Daily Nation no guchonyora mugano ya Jirongo buna nyaltiga kurukura sinse mu cha Nairobi gaika sense Meria Naivasha no tebun bakachinga kinchire gari baligete chinsa chiyabetega konyoro mu basukano wepara se gazeti ya The Daily Nation neroringe omugano kabiro monene nakinyo konyoro omugano yo ase gazeti ye epeji ya gatatu nabayigongo kwanirere igoro yeme basukana yepara se gazeti ya kane ese gazeti ya The Nation epeji ya kane peji ya gatano bune serikali yebangire uchikwene kyabonango kolero muchando yo nabayigo ase gazeti ya The Nation igatiye megano guchikwe somera nogo konya na kwa baiboli asamangana kurkwanga parenting asawote banga tari 50-50 na ndonye 50-50 ninki ekerenga Hosena kiguchokora ekero konyora nga baiboli gocha bari bakora separation go divorce machito mulgirio konyora mugano ya CPAG ya gatano na gatatu egazeti ya The Daily Nation mu director na ntebinga chinga kichiralire kolende no konyora mugano yuga gonyar ko gwesomera ase obwagale machito mulgiria ende asensemo yeke ngongino ole egatiale bagokwanira ne chinga chigasi tante bemeremere ko rwastinse kiria cyarasha twaba tugusanga naye omugano yumanchito mulgeria no kengongino kyanekerega gwa screen no rochiga gwa barai bakumyoka gagu uyu no murai bense tumeti innocent enke kabo goli tukobo kondo chine bunduki ya jobs available ngagerete ne katuni ya korokia bali bakogenda sense ya Russia bagochaga gachi agent cyanga ina abantu baito bagenda galia welcome to Russia nande nurucha aba Africa bange buna bamenyokire batabwa temeremo bakogenda oro bakongainunga chigaswa chiko bagakora chinde kirabe cyobwagachi chinde kira chikoba chikokora ibindira kini banyara kwa bakoirwa ase chisegi kiri kigurunga battlefront ase abakenya bali 15 batatu banyaraka bakwirananga ukirabo moncho muligeli tukira mwalio bwa alialese chigazeti ntokoleti na mangati galitense mu chigosoli neroro se ya Nigeria na berase konyora libaga yo chikobage kogosolia ase kiminano kia African Cup of Nations yakara DRC konge gotebekana ne kaligeti abagosoli au batabwatetia machika FIFA dabo yuga machiko yense ya Cameroon negatie megane menene era sensemo ichiko solitondo mutimuko Eye Nensoko TV uboroso bumugusi ebagoteba ngoyogose komwelio nero gose kabya maiga yokonyora mangana mange korwa segeteseni kia usigetegia Nsoko TV boni go yakirenga kingo koreta nganya sai nigonda koretro murobili kurkunga amegelio yebebelia
umurobrio nigo ndaorete amuna basomba banyasaye abwastra ko batukwegera ringana sobwagare nantaria yoka nonyora matera noena masabo nobori ntunyare koba tukurwa ayankira rituko rye sabato rye abandi bagotebanga Jumamos abandi batebanga Saturday chinsa kumirebere chamambia weka chinsa ibere tomocha gekora nchumurisyo ngaga n'abasomba banyasaye ntokoretere umurubiri bweleso seseni Bonero ekogendia obonda bwense nakigekogera inche buna Frida Kerubo naimukirie egetambukiro na kungaria ase chichiro koene kebuna ngoko manyinde na kiuchumi ya Kenya egokina naki amagori ebintu ale naboigo meroberikiria serikali yabekire koene kebuna uchumi ngogendererere umerana na inche kera litukoria Jumatano NCMO naboigo chinsa isato chamagoba asitorabe to gwesemia amange asokorigia gokogokia kogosemia naboigo gokomanya ali akorekanire kurwa chinsemo chia Kenya kurwa sensemo ya siasa chisemi obonchoreria amaganio ali akubwatira ne obugimba bwa botambe bwa mwanya bantu bagonze ko batogosanga asensemo yeringana rieke moya mwanchu murigeria korigia komanya mangana yeke gusi abego chingencho chae umerana na inche Frida Kerubo na inche Clinton Ondigi tokomanye asemesa ya mangana maya ali akorekanire kurwa ase chinsemecho kera litukoria Jumatano enseyamo ya mogoroba naboigo chinsa isato eye Nensoko TV oboroso bwomogusi Nabaribe chinguru erikwe manyabu na wataka kuchitana nye chinse Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke nakige kos kiamesa yamangana maya Korwa igaiga asamaga choje bunge nene amaneria Senate umwancho murgeri Nensoko TV ntabe tokoretera amangana magia buna neto wateka kurwa gaiga miyoba katakati ubumuchi o Nairobi igoika igabo sore nchenkuru kwa Daniel Omwaga ni Nensoko TV oboroso womugusi Tigambate viasitori Painapi, koratiga asa maleta nkuru kumil kasida daiga setore iga kuru kwa Nensoko TV oboroso bwomogusi ikaransa toya mutwensi tobwaterane Unana nyore tomwanchu no moga kominto Nigo yaringe sasa vaya moga sari taoni Nigo yaringe sasa vaya moga sari taoni Chembro komingo magara Minto mwesi mwenye kitinga semua beta Muganda goregeria Nensoko TV oboroso bwomogusi Nensoko ya kurusia mata makano
amatuko amaega obugima bwokera rituko bwomogusi nigo bware gosirwa n'oboremi rikomera riburga risamura byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire ribaga rikiage asenka yomogusi nobonchereria noborokia nobonyanyimbo gose nobwagachi asomoroberio wikiage kyomogusi nobe gokumerana na inche Frida Kerubo kera ritkoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga nomugusi kurwa chingongo eliokumanya naki bakonyorera engere yabo ya kera ritko omocha Eye Nensoko TV Oboroso bumugusi Chigosori inegatibo bundi obwo bwanchire na gotono mono nsengima nabono nigona yira mbarato asena bakoba kingo kwigekera emegano y'abanyangongo au kure bituna abyagusi abwo obachire nkuma ase chigosori au egati abo chinchire chaba munyoko amone bisero obyenkoyo ego ikachingongo au chinse imeyo muruberio ogwenda basi y'abanyangongo emegane yonse nigora enyore aiga imigeteseni kyao kyabene Nensoko TV oboroso obwo mogusi na inche Daniel Omwaga na botambe nigo bagontona Erieta Suarez Chinchira chito chigekoro nigo chirasoko goselwa konene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kikiagire Nensoko TV twachire gutorigesa ko kyomogusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwariro oboroso bw'omogusi boigekerwe omogusi bono ne chinjira chiago goikaransanse na kobeke TV yao kwene kingangwe somi oregekoro kyomogusi wetro muroberio bwigekoro gyeito hasi tokomera nabaga kaba Samuelere naboigabange nabanyika Irigo kwanero okwebogia chindagira amasikani chinyangi nemejega ao yomugusi kera rituko ria Ramisi chinsa ibere igoro imeye TV yao na Mbeya Nensoko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira eye Nensoko TV oboroso bw'omogusi Yekoro yeito imeye Nensoko Nensoko Yekoro yeito imeye Nensoko Nensoko ibyengia yakire ngumanga bunaleo Nensoko Mrna nabali bechinguru erikwe manyabo na wataka kuchitanya chinse Frida Kerubo Innocent Onyango Clinton Ondigi Diana Ndemo Ishmael Mogere Linet Nyambane Daniel Omwaga eke na kigekos kiamesa yamangana majia Eye Nensoko TV oboroso bw'omugusi chetre 13 maiga echinsa ibere semambia bono na nomono nigo tuchiko so asensemo yenkwana lero mwanchu mulili twatete kuligiria ndekurunge scorecard nimbwata barai barega iga oyomo gakurwe county ya Nyamira gakurwe Jeremiah Migosi obelire ase kenyoro asa matuka mange twarorire emirobeli yago na gukora ase kenyoro ikikiaye
gototebia renkire kieke na mono twamororire gakona gukwana na barai bechae abalimi bechae na mono tonyare ko batukumanyanga nkikiri gendete gokorekana Edwin warase county ya Nairobi musike musiria na era natwarete umuyegoye ase umuchio Nairobi gatebete ng'ababwatani bonsi bali bagukwana ikigusi bagenda bakigosasima chinsemo chia KICC nere ntuligerelinga ngigia korekanete last time egera twakwanite nere gaigantebetinga umusike musiria konganya ugochia ase ensemeliende no korokinga emiremo yaya egeganiria ase department chionsi tete kumanya ngesko kadi ineroro kurinde tutaraso abo mwancho muligereri ntete kurabariganira itangani nilingana limwa muri litukolia rero bonsi ipi kera twakore gukwana lingana limwa muninga kesimi tukwane n'umuspati yomo ulia umwana waye agasirita sensemo ya Iraq tumanyanga nkikirikirire tekurworo tumaye sobo asenkwana enena semambia bono director ito tagite obekelingana limwamo ase screen anena mono egere ngaligania bageni bane nalingo chaka nalirolio ase tokale gotebanga umutwali ogukwana mono niga koira nanka atabugati kende gosale birati mutwali ali ogukwana mono na bakoira nanka kale birati Mr. Jeremiah. Yes. Nakibugakira. Wakirebe. Mutwali okwana mono na bakoira nanka kale birati. Nigo minute. Na wala takara yora dengu mutwali do manyete litangani. Nko igunde. Sekienda singe nyuma ete mambo na bana tuko gukwana ya serikali ya Kenya kwanza. Koto tebira ngango enda tore Singapore. Nekero kuira na bana inji wabuna kinga kimo cha kuika Singapore bata ngana botora ikera kine to ikatorosete. Na ande atebanga nko atebana musiria mbale ngeno morisho ko morokyo morisia no musani one mbale ngo mukutano wa masabo KCC. Musiria ne politician so abantu mbachite bati bali bagotanga ntutu akaedu kusabira twarenge tukana no mukutano sia siasa nchebuna mbaye musiria pili prostere tali irreverent yo sabira abantu ero no mukutano siasa igora oranya ngumutu ali yo ondivarance telie binte telima ko gendera acho muligereri kagere torabe kira sesemo ya ne liboli ya chakire na liro Jeremiah migosi sagotebo mutu ali yatete kumbanya nande obuchoiria malieta gaiga Edwin agibwakire wakire be mutu ali okwana mono na bare ira nengatali na kende kibusie keboli kwa nogire kolendo lakini mbia mana sogo toast this morning na ndabantu baito walia in fact Chifan Jones P family ya Soko TV thank you very much for always having us here mheshimiwa migoso maite korwa katamite guru Nairobi kera chita isanete lakini era gote yeche aiberetu korwa katamite guru Nairobi mangana neta bauti lakini renda kaenda ko tuar na chena na kende bweli bolnyamira no seito mai no seito tumezina chaira na kende atgara bitem igege Nairobi nduntu atu arete chumamosi ntoira netene gento nyomba yekoro kungu mugusi nare United yekoro kungu mugusi is ready for reform yekoro kungu mugusi is ready for baptism ikiare bebe echoira Nairobi Reverend Musirio chikobatisa ya igari yetu arandetie nchiri abatagete gutoleka mba ntu abatete baende to their churches local churches for a baptismal class elinde banyore amafundisho yebatiso ande kentekerene nteto ya antu amintombu yabakorete in fact they came up in large numbers KICC aketogoke na ande migosi can confirm that KICC ime arenge 6000 is con 3000 ebiroge biere kera biroge biere timbu yabakoreta sugo cha subonge paka nande enchiri twanyorete in fact bono na ribono twarorire bono burabu bwo kogenda igora okay yes mulisia bono ndagorangerie semambi ya bono Edwin lakini Timothy no mulisia ole maboko ntarabekerwa lakini egutu yo polisia ni mbwa is so close to you yeah very much gwaro jona na nkwarenga kwalo kaba ni bazi una narande message eli yarenge yatebetenga bantu bagenda bechikanisa cyaba chikubatiswa una watebanga bono no message yarenge njuto tasime nganda sesa asime gotoka butambe goikonyora bamwanjire ko mubwati Kristo
Okay. Kobosi pibale ngari bamwanjire kubwati Kristo. Inambene yarengaria bali baigwete ng'abagusi abantu kumirana barasinga incho yo kumusasima Kristo bakaruki kanisa hawa in fact bakamasa mbale ngari ntwaroche mbale ngoro Mr. Migosi abakenya mono n'abagusi barosiri chi video kurwe kanisa yabete KICC Edwin yabatabane secretary no nakinate abanga umutu nakinara kuboleri nagota benga mokutana bagusimba chete bakaichora which was a good thing but abange bagote abanga etuangaine tu wakaite ngosaba tware gochi tukanda kwa no mokutano osia sorengo the reason being bagote abana ringa ki boni gakero muntu namaetenga mogusionde bwensi boni kamba bwate spokesperson yabo na ni babwato mwana obokolio bo president nekro kolio breko siasa onyorenga some team yaba bana baino mbali bale the other side definitely the racha community mpako wa support Musiria yes has been doing a good job okole jiga singia that kero muntu ali wa appreciate but noja kantu kalia kamo is likely to cost him relationship yaje erebweka na bagusi the reason why I say kurangiria bagusoja ke isizinje tinda kananga imbobe it was a bad thing nere nkuriyale etawoniye otemire orokiria bantu nga na enje nabonkone ngara kumoparaisia bagusi baje because they raisi totolera baraia banke Nairobi ye abagusi even bari elected ondete yonya kurangiria abantu woja KICC like kuna musiria kwalete which was a good thing the only thing jana ko matebenga ki na umorali bura kwa matebi bari moko mu advice the moment moroje a community ewate interest to a direct direction to kunyara ku manage kwenda Wednesday wave nayo gende the other side never no mukutano yo sia sabu ategadi which is okay it should not start come out abatebi abandonga moruali to so serikali karoja abantu bali serikali so meaning at the end of the day that thing nkugwa kikere against imumo igesekereli yonyo koteba taringa nesekereli neringa ki he ended up omokutaro rengebwa masabo okaenda up koba politics ari gochagalia barangeli abatebya mangana ye bukonya kagasoma nabari gotebuonde wenzi asome no ne president Ruto ngurati ne naro seba ngamatayo sapa mstari wa sapa omba utapewa fungwa no some gende kitari karukia ke nena bari gogesomere chinsi kichira kita batebi gari murariti ganchuti gore line ngebeke byene to skochi mutwe ndonyore confusion ni eyo mo shimwa Migosi atete koleta tina understand ya se Mheshimiwa Migosi atanga ingwana nere yachute tikwe gukwanira igoro ya siasa umanyete kero muntu nariganetwe aso mukutano KICC including abaguruka bana siasa mbali naro chali bakote bakoburchukura guru au including mo CS Mheshimiwa Ogamba Nwarenge ekero muntu abwatire microphone yeli muna wano musire tried his best kobeka buyanga ki kera antombali barenga bale kotebanga ngayo Mheshimiwa Nyalebale yenteke nkiarenge ngati ingano mangana siasa ngo Mheshimiwa fulani go ikale ko boto mana ko genda yenteke nkiarenge go yobo spokesman na ndo spokesperson yenteke nkiarenge ngaki Mheshimiwa Musiria this is to accord the first case to accord second to accord third ene ya fourth hearing and we have been doing it ngaya abagusiba litole Nairobi county ngakiarenge buya toro kiese yonsi including Nairobi county igasto ko gambanga ki ya yo mu Adventista naro nero bwata mangana muna bone kanisa yekoro kumakonge ni SDA Church. I feel no nyendie kange makongeni yali gosigosine kanisa gite. Nchidima yanga yali kobe kanisa gite. Nyasaye baba boli yali kumusuna yanguse tu. Okay. Igobo netakira na to bitu beso kikagima. Lakini taliero yoka yatagole tumanyete makongeni. Yaroche kanisa AMO ya babwatani ba Orthodox chata chinga ekingo fire ringa ntwaigwete byabu na Adventist ni ringa already konyo twalire an appeal as abantu ringa give us time to rusire ibintu byeto pole we had given an appeal as Adventist konyo yaena ni an appeal eya ariko an extension pakale igoro on Tuesday etakole kanetebo patirende inchegota ifina ndaba gusiko gatobate yekene ubugambi bwaito mbura afire kasese ya Kenya na kiaringe nga high time ng'abantu baito turabike ibintu binga wae Migosi yakora to mukutano wae noti nyakundi wae ngaki tware kubeke obinte bikando
to supporting oyu migosi osokire go chimutu ari gobeka bagusia mo let's now stand with migosi regardless nga omonogeri we chiombare go sebwe chimpoli go sebwe chingondi patia singa jarorokaniro bwamate bwabagusi let's support him. Okay, ngoira tolese kwa na yomona. Na kiti yanko elegabu ndokenka kwa na chira. Yes, na kinata ki mosiria kurwa abete oiru chigas na Nairobi County au General Department ogenda the next okolega singi yakiro muntu akomufia. But yake isisibo nigo obori majority abagusia bange they disagree with him. Ekerole leader na tabetengere no monogeli. I don't have a problem with him. He's been my good friend. Ngokonya na tole several times ni binteving. But ekeroro monogeli ekerole leader genda most of the time nebirengereri babantu bali okolite. Bone kagaruki kya musiria chete gali case ekaroche nga abagusia bange ngotabanga bwate one of their son with Matiang'i okoligo president. It cannot be seen ngana romonogeli okoende against because ye kera bantu wegete gali case njenona linge Nairobi actually nona linge ga city ole osha surround. If it was not to be a political na njengo to kana linge. Okay. Case one I was there because we didn't be particularly kire boninga so you have to be strategic kwa manyanga ki ekero mukutaro tuko banga musiria gaiga turarengeria bagusia aba nkitokorole kwa ayo morali tiganda ekere bota nga matiego I don't know the name even actually mota nga tubgato it's okay no problem but the same people ba surrounded you morayo mwata bata the same people ata ni chito chita nga gweka to solidify chito to negotiate why is it wrong mosiro tangende ko batebi nga ki negotiation ngo chimuina ego okay there is a way forward nga muna torigereti negotiation ngo chimuina ngora na toledwin tokaregente kigwatebire tumanya negotiation isechire anda mono twara ku nesco card ya musiria koja tole tomoreti kurwa buna umusike migosi ateba KCC 1 no arenge gutira lakini ye yo mweli yagateba yarorekana siasa ne mamba ande nae watebire ne mamba esco card ya ngo iligiri tolenga igasko etegose igamiseti lakini litangani tagete konyora tole ngwana ya mu director kobeka kesingira ntaite kora hando muri asset esemambia bono muswati na rosireta sensemo ya Iraq tete kora kwana ne amate yaye dara manyanga kikegendere tasemambia bono kurwa sechinsemo chiagusi wancho muligereri nonde na Jeremiah na Edwin tindara baseli tigatora igukurwa senseme hello ngaki mungina bwakire ngaki okuru kwelieta sasa marieta ngoro kurai rigwar Kennedy Rinde sweet mom kurinyakwe. Okay. Igoro muntu narwa gitesi myo gateba nga mwana onasirete Iraq osaraia. Aki umwana onasirete Iraq akanda kwirigeri. Konyera bana bae sana umwana naro yamugwate shida ya ugonjwa wa moyo. Aki umwana yamutandike mwagagero umwana yasoka kuruga achikwirigeri. Wana kera chikwirigeri okanda okore myaka ebere posi yae komatebi gakinento mwaka oyo. Okoma membera bono mwaka oyo maero gukanga sasa ingine kamo tebyo menta. Ochira ase obisi kubatebiri egere ba mento mwaka oyo. Kumbe ga momento tata wa report ti obisi. Bono mwana yo okorero ikire ngo charinge kale ine. Akamukani ngana menta makomutini batano akamutero mwana nena ruwete tiangende chikomanya saikire mwezi nyigitani. Akamakuru bakamutebi yaya bera gamba komutini batano bakamirerani. Nyakati yo kuamirerani agakira abara akirite bakamurasimisha lenda akamana chire ticket yo goza. Muna wana che ticket muna mo posi yaya na che ticket iga. Basi no akoragira oruaroro gakora contract ya ari ogendo chikorara akagenda munara gira chingurchiganza komwerera chikomwerera gautira stasi agante mama naigure ngene gumaleri na chire tikete gini chingurchiangere ngotira ngwakeranze gutira ngamte toko ndanya gitari ngaga ngogutu koire ne contract ya ari no arwetere ndogo okora matukabere igo katarembiri muchikomwakera aina matukabere akulite ticket kiri koboko okoma yakuru rogon okuchaka okwana okubutora mangana wana na okwana rubero ritoete monu rwensi peter konyara okwana abutori abate gakingiriro mwana nyigitari bagatango gochiko kuira barabara baisika bakenya boka ekero yekatarembiri botuko omwana okurwara mono okuirwa
okoiba singina omuswati weposi yayi nina nero tike komamya kinyagitali okobeka isi okobeka rumwika kubeli mpaka bana mwana no sunire boja etiketi yache talendi taletatu icyangocha akabeka kwa okobeka oxygen timbwa tincherende yabakwanya mwana ne mareto muswati yote vile posi yayi ereke ntonge yakugamia igako tiga akane ipiri ya nyagitali amocheri onyento komuya mutinde ko samusambe Ndio mwana oyo asirete. Mwana ondi asirete. Omwana oyo kertwanya ripoti etwanya tare 13 ya ni Jumamosi. Aria se bamurutete banko anda bachikomuruto tabakwenda rero batuma mambi umuntu obekire oxygen oraisiyo ande bachakwenda mambi. Ono korangi bachite bakanyora kwitega bakamagoto ripoti Jumamosi sasa. Okay. Mwakwanire na agent ya Muruseti Kenya? Agent mbale bakwanite nere. Nera akamwakire simi mukungu ya kamuramba. Posi yaye yamuiranire tyo kuiranire utali kuira. Ono gakitoka teo abantu baminto gakibagwata moyo bugwanje tingwa tincherende nakonya abana ba. Abana ba yantiyo ya grade 9 and grade 6 yo rwale. Okay, chiseme chichia Iraq bago batebi nsemo kiywere. Una baba boli nonya murandoro mukuna kumanyibu sesimu. Epagonde bila kina Iran yasabakoroka kakiri tandironda akirigonda gutumire voice. Indiko musana ngaki. Abakenya mbali bara angabune senseme yose mubiro yule. Kumusikanaro oromo Kenya kunyamira. Okurukumura bona neru tugitanya na richicha cyayo ututomera. Okotoro kina kiagendre tekera bikira IC tekera IC yo bikira oxygen. Anko iba omwaka ondata murucho tutumira. Nero gende tukwana na intu. Okay, pole sana. Nkagerete kubwati tolitorole ondora toke uramanya nchira bara connect ne embassy ye nyege kale Iraq timati gosenchiroro by the migosi. Tegere torole ngaki abantu baranyara ko bakoiraneri na koranga mwanyoro bokonya. Biyamona se nkwani twakwanire mambi yabona. Asante sana. Edwin. Eigwete abakenya baito bakoiru Singapore mechando bagwetera chinga kichinde. I don't know chinse chinde chire Middle East ngo igunchibwati chiembas chia Kenya. Montanan tebinga Lebanon tebwati ambassador. Enchira bako gendoro abantu bakoirworo is a problem to be addressed. Kinende twegene tenga ondebwensi igure orobotioro nsa chindora twaro gokonya na bokunyara koba utoligia tunyara koba to kubwatani ne amateyo na namono banyara koba kororanga kibakonyara koba kurusia umubiro ibayoleta sense ya Kenya maiga yomuswati ibatebo oganiri go cha sense ya Kenya chitali kibiri cyumutinye 12 umwaka oyo kurende agaikakarwara nakubwatekana no yo muligete bakamuminyo kinyagitali nande akabikirwe mbeo kurenda igaikagasira one amate abe batebigweligie nchira yokuyo mubiro ikorwa sense ya Iraq bose banyara ko bagakora umunsi umurigeri banyara ko bagusamba umubiro goko igure ali alese mambi yabona nona tete kuraso ICC itukule tumai kwirana tiante ave poro jase familia yu asogo siri oyo mobo nande ekabanyare kana ngobo kongu osiri asense yale ase abantu bamabo batayo banyara ko bagukonya because ese unatomenyete kerubwa tobokong abasani n'abantu baminubuka nabukonyore kerubwa tobokong elina lubago chabatinena naje aba bantu tukubanyore mbate binga pole lakini rende asenje watabanga chinse nchitere chitabwa chiembasi echikesi chiringe nararorire neringa bari korora barayi bali babo bale ange because nimba serikali ngochere yakonya nara very close ngorora ndi unawakonya konya bake abarayi bali barabo mepi umuchumbe kusikire ense to Kenya kera sumo chumbe naro bali ko temonyo bakonyora umuchumbe esta enero go chaba coordinate through Ministry of Foreign Affairs korandi bali go chaba konywa na bande bonse bali bono toigure iga na intuto tunyare kuijange ase familia yi kokonya kende kekeliora nyara tunyare konja koskorusi mo bere kurulaki paka Kenya gaga nimete ne egasi enkongusana bantara ndabo nande tiante bie family singenjo e weekend ye twanyari kuba tugusiri family chinyinge nyamira exinere yaba Sunday tingi marogoba ekerenya abantu bagakuwa abantu 8 na bande baranyagitari
Monday nera abantu mbere basirete chabera gari familia ya mabari kuru enyangi uru Kakamega abantu around chi familia abantu riwe basirete na familia abantu abange ndwe engora yani ujazi chi familia chi chonsi ase yokonyorobo ko ngwobo yomu basokana na ndeli konyoroko nga abantu abange basirire uru ase familia yemo numade nga none kero monto ya masira ase familia negeteke ko ngusana ku handle iko nabate biringa pole na ndemba sababa ibaito bonse pinga ki ekere engakiye ase ngi familia jinji abange tegenteke twensi cyane ko batugo chama tokonyo obokon bokebo kibulia stokonyora tunyaikotirana ni familia chi engakeci chi babwate obokon bia mono naroche kwaru tobokonyo chiase chia matichi chia kerenyalia rankenyo semeli nero narora ana mono kubwatekana nabanchu babasiretie abantu bari kurwe nyangi ngagire tumoyaga bwenyangi nate metaga senari konyara na bantu mbare erudi berule bake bari banyari ko bakurwe nandi no gusabanga na bari bande maybe konya bataranyo information chi family mune jasireti abantu nana se familia yemo ne chi family batari kwenyara igonga no ambono igoreka to gukwana na barbo no ane chibese ja postmortem konye mbaranyora igendo ko basaba abantu bonsi baitu bari batoywete onde bwenskiria konyora chi familia cha abantu ba media mbaroro na bogutuma kubakonya kendi yonskiri konyara Edwin yes bantu baitu babere bagusiri ubugima se cinjira cy'ubututukanu roche ono mubero currency ya Iraq tokwanda gusi chi family kire sense mo ya rankenyo wetani abantu batano batatase familia ya mo basireti ubugima mubero yo mo kuirusi na Nairobi yangoro role budget togokora gokwanda gwetani kiribu chimibere bono gusi na bera abegatiye siringi kiribu 53 inekero gokora umuyega bw'umuntu bwango igwere kogo bakira abantu abo batano batatu ona bokoranga batagete gwetani nusu milioni okora amatangari ya kawaida nekera batarakora postmortem na mheshimiwa Tebe yes kwanza ndu na nchi ngora yane asabantu baminto basiriria mugima bwabo aseme basukana ya para senchira hawao imeyo muchiogusi ne chinkongo cyose cyetanaine obotaka bwatonyariro obotaka bwagarira abantu baito abana baito barosire kobera ense yetu ya Kenya baka bachakire kugenda chinse chese kase retire igoro mono kerangoligerera in fact ngonjokana na ga chechenti chientana ine ga Nairobi kerangoligerera 80% na abana bagusi bakonda I know of like 4 agents manyete Nairobi aiga wone ngono to kwana bagendere to train abana kugenda ngumbu the other day agent monere gali ya South B ya nyara koba gego sangre chibesa chi abana baito kogenda ngumbu koenda gukora imirimo ekere agent ye ikagatie kamanya ko batutuka ninge njogete enkabari chishiringi chikuru ku 150,000 but I had to intervene ngagenda ororo umwana konyoruriru chibesa umwana nyaroka ubwato umwana omoke bagakaba buna bakari gwake meteime bakire meteime nyaroke yekorera ngo ndagari na agent ya muiraniri chibesa chiae konyora ya kwamire chishiringi 30,000 nabona yenda gari na bamuiraniri chibesa bono igabona to kwana ekesi ngere gaiga omugaka gatum akaone chiombe gusi korubosongo akamanya ko nine akabole mukonyora agurire karitaye agakanira umwana yagende ngumbu imangana yo chigasi cyangumbu umuntu yo tomeire agent no arega azakorukunga somewhere anniversary I think is around here agent ino hereriete tongoreyo ekere nazi ko moroto ta pake opinion atega ya bidi de tomoroto taira nebesa inkinare goteba usinkinare tere example obotaka bwa abana baito bwagerira abana baito baguchiko kokora chimirimo isuko nande yagerira abantu abange chechenti chinchigufuatiria nakiarenge buya serikali am appealing to the government as far as I'm the government and we are supporting the first world country and all whatever to bring Singapore back home but we can't bring Singapore back home when we have our people suffering. Okay, that one will have to stand tall, be either we are in the government or not. Abantu baito obotaka bwagerire nande ngakiarenge buya bana siasa. I don't know what ekasumba ya chira sabana siasa bachodwe birogo ekerwa chodwe birogo ekero kobolie kerogo you are very patient buna wana migosi are very patient turo buna gokonyega
chinye kwaigura matanga akabera asigita akabera how I wish the likes of because banyolire birugo gakibagenderera kugutamba kugendereria maboko the spirit imeje spirit yo yasirira is it within the parliament premises is it within the gubernatorial premises imeje go yasirira they start very well but they end up being nandi kwase gento kenge kyabekire bomoyo abana siasa abanga nobokurumi obuyibi kuligiyole by the way nande onye ndinare koliyo kanga na tebira lakini abana nje batetendigi ncho monyene dinata ngo bolinde abana nje bana ondangirenga gali gatine yiye okay bone badenga haki obulayi tobwate buna bono nobo bokuruchi promise taliko ba delivered okay bone batetenga nje ko bakonya kulinda lakini nuondi kuja ko batenga tirana ararigereri bagwanjira na kabisa baontenga bono lioli bambugo iringa ruja I'll just definitely ko boli but tini mwana siasa mono is only that thing kororanga abantu baito baumire okay Jeremiah siasa mbabo migo okay Jeremiah se bibiri bate abayimukirire ti Google Jeremiah tigato chake tojeta Edwin maetemegano na bago nteva kamambia ireke agatebere kende amaruben ali kwabwate igoro ya chifactory chitu bina chikokoria sensemo ya gusi nesko kadi totete kurigereri gwikira boni gatwarorire chifactory chinde chia chakire kubeka ebikaro byokorango gamba bali nabalimi naruche sensemo ya nyanko bankagerete factory chinde narigerete asa amayeito gaigankara bagendete gukwana nkwana la mangana ya chabono buna whatever ngano mwana siasa you are a leader na inde nore serikali na ndingo toira mwatata ya biringo toira mwele Singapore but incherende na understanding ya nenga na ndio na gopimirake njendo zenga tali Kenya mokoro sieve Singapore maybe ne bintu bitu muthe ko rusiga mwande mo invest Singapore ndumuntu tigeto chandegete gaiga patente to kwanele kimono amangana echa gusi na kuwa na ganga no mama mwabo na torete cha ekera chiko ende pona asa kana ni chiringi eri usaba na chato jo mwako mugima akurwara no yo no wali mama mwabo chibesa kutumeka mano tali chia jesta gosio ni manye tenga ngokonya ali family uchinga sobo akarwa igo ngambale bali balobu panto babo batara isoma baike na iro batigarati ko ne mechalo nero chifactory paro chipate problem na kwa sento boige teke skotini tware ngoro on 27th of November kigasukuwa setu aswete Anthony General as president to Anthony General KTDA na T-board because again tokeko gerecha esari kitapaka boninga ne serikali asenari na walwa failed asaba gukora oversight mbali gukora oversight none kero kuri yekeske ningo tomere na uligere ligari yaike irase KTDA gukana ngatalintu na ba directors ba ino bali kwe bachibesa T-board rero oversight board yakananga intunto nko para oversight lakini azijibeza jino ntiri gukora oversight so ntoke andre party case ikina ningira ne 27th I hope nga ntoche tonyore singe to inform buye serikali jitali bijinanga wate ne serikali na nyiko berande ase serikali no ngonya bintu byane ku patineering aki we are trying to solve a problem teva ever nande then twanya kurutira no mupira na abantu baitunkumia bare na appreciate ile mwambia otebiringa yes yo bokongumboro and that's what we accept but bone serikali yo katego konya twens tubwaterane buna ino abantu amida because mo wate information nere bali bare serikali bare tuli obi twens tubwaterane tunya to wisaransa torenga ki inki togokora tebe all the time siasa to waka tunyara okonya abantu baito basukuchumutu amangana echaya emekutano jabete chiano general meeting echijabete gusini boni as we speak no matenga most of them njabete even covered as even abantu manyiki kegerete the reasons why tari kwa covered ebintu mbere bali kobisa none kero to kwenda matanga gali matanga to bintu kotangaza media ngo zabali batangasa ebintu patia saba limibata kere kwenda baisaranse bakore emekutano yabo bamwenga kyoburayi babo bakora ni bintu byo bikora abaralia mbanchire kogenda ororo bali banchire kwenda class esingeje bintu mbere kobisa nko case kebirwe koro mukutano bete mbaite tabali bibande chopi umuntu naro umizira kana nyagitari nkonyo kubati tore case yekamine ekyo aba bako baitambara byaba
aba director bari ko organize abantu bata kutoroche singenjo mata badere konya banyalire bakulie ibintu by'abarimi bone yaikeira abantu twabatebire abantu bacanukire bachakira gutina against abantu bakuwe so na bakubalire karba marenga ego baite tu negotiation nini baite tu barasa umukutano karba ngumukutano bari kuri birengera byabo bose bari bamanyete kusumba eta abantu bameteke jinga oyongo tenaro boli ekero kwa yote nakoboli kwa kobogoli kwa kobogochisiko asingenjo abantu balenge mekutaneli tali abalimi naende bono having mind nga na bagotumeke style kamini botambe abangi na bali baba mama bali baita bagotumali mba kunyaro goche mekutane asengenjo yobwobobo aba director babaire egento ngotari gosabankiringa ki abarai baitu bali barobisi especially Nyamira na Kisii county na oboko ngwecha ebore nga kibare gwanja barolenge kere mekutane yere na bacha baberororo because I remember kero eni robo charenke embia West Mugirango ekere mekutanya yareko because boko ngubone ndo obwate igare gotoka se anyochero meeting ojo tukwa gari lilia ba sikali bali bakire gari ni chibuni chitaite ko itaba limibali ubujo ratanga no tanga mutara abaita mungite lolo ya bit bakali mtown abali mibanyo ale opportunity yo express ebinto byabo igongo sabanga before tweke 2027 tujochora baraya bangao bali mororo kumuranje taguswa kando cyenyo channel meeting chonsi cyabete gusi almost chonsi tari yanyo channel meeting cyabalimi already into andete ko collect signature tukubwatia sheria tukuri special annual channel meeting eri tutagete T-board bali supervisor baje batokororo registrar of companies batoko busumba bwende utoka semikutane yo so tadi abalemi ba give views cham bago feeling aba director amba quality ga suneta keire bakendenga abantu abangora bekworo bukurikira ibintu byabo for now te kunyarikana sengenjo onye serikali te yogari abantu batigate n'abasikali bali balegale unakebirigo ekera abalemi bali goitwa abasikali no batenene no baligere tigandara kubuli Jeremiah mo sangeli chisigina chichabalemi gose chabalemi yabalemi esheri yango barare nga bakore chisigina jazz chugo kuri special general meeting ekero bafiletinga ebintu byambiri ko ba manage terechwe chi factory kireye mukando gose mutete morete kireye mukando kireye kuri mukutano ekando okay ngwantete aba director n'abasani bangoira na Toronto binga mwanyora ni nabarabu gose mugendete liomana because esco cardinal twali kuligere gose balegente maso kuliera okay nkore ngwari yatarakwana okay nkwaro ra musani one Vincent ati yore board member ya KTDA naenda akaba a director ye factory against even there those are the things even ngirete ko question ngaki abana wante ko supervisor ngaki ora tokega na ko ibete igale so ko supervisor na nayo we supervisor those are the things to kotini to kete koti etoe batuleti ndende naro GPS yari kere lirube ebokana into effect because no NPS into murangiro cha kotini agata na ndo yalenda ero chakre oteka action olikire lirubenga to was it into boards so which is a good thing kwenye kusko which motu ngwe kwa batabanga migo so gare kubaruani okunyo kolio wa senator ngwe manye kaninde ebinne yaye patirende gendo tata yabali mbeto ngaki in just wrong as yabali mebafileti na nchenkoliga inarora oyoga nturuzenga we are in different sides che serikali na ale serikali nje but no one will accept ngoba ko ngororo as long as we accept ngoba ko ngororo I'll stand my feet I'll stand firm nteme bakasengo ikyo moelio ntebenga abali mibaito banyara ko bakonyora obwene bwo bunetakire sawa sawa kagirete gwa kwanero muremi uyo gendete kurigereria ubuguri chisigine che chiaye anda mono watebire utagete batware special general meeting bachi wikaranse kinege ikarokia beno mwancho murigereria Edwin magana ye chaye bunago na gukwanuga no njetinde twa mono kiara migozi na ro murimi bechaye ntutu akasimigire chibando seito de chaye ito bugatenke igo neyo mungina bono iga ande tware kunya komuchande singenjo yake the likes of abantu aba chief friend chi amigos umuntu oboyibi bwechaye botakirete basani barabya bagukwanira abadawete atebire ngati umusani ena arenke gari ore double positions yere irigo according na bekire ekere nkorigere buna nakina gusi oboyibi bochakira so motorie chaye otore chaye okora obekira na matari atari gochiana na ne chaye abo no corruption yo chakira njenki neteki maitenga machani echaye gotoruchi enkoro na matabe omena kobekira nibake echaye ria sokouru obogorio iketundu bali etundu bali nyorana ne chairman yetundu bali kobachiga ya etichikireche
yaetie chaye tali quality kogenda ase factory edunia magana yo yamanyete gozingo kwana asinge njabo in there kwani ntoki na ese to nyaronge bwana wo kanyaronge tundu bali ase tundu bali anyarongere echaye nuoto chakirete isiko gabutimbo okay Chairman nebwate issues oranyore no muremi asengencho akabese nkara atari kuruge tundu bali anu corruption yo chakera aiga nu abantu abakurwanie abantu ngaki umuntu arakurwani innocent atakomanyete direct lingeti ne chairman yetundu bali ngabona manyeta abantu bali bagompinga gari gendo bakul kwama kanya umuntu abwato sine chia kaisano checha yuri amanyire ngone kigogo uri maro na moko mutreat evo leadership yecha is more of equally na leadership ya politics yense ya Kenya is all about even what happened in wherever places where we had by elections. You go I want to call upon the leaders yabagusi abana amogo itaba gusi aji directors checha abanta amogo ita abangina abamoko miyogistundu ba these are your mothers, these are your ladies, these are your daughters, these are your women. Onye rero iga mogo chako migosine ule ngana bwate case was whatever is pushing. Onye kinange go chako ba kotini ye ko ruling against was a ruling in favor of governor inchi ko sabaremi. God is seeing you. Ekiareste ene mahakwa moko iraka na ndo buibi bwecha bwabere not once not twice. Number 2 tobwata baraigusi egasi aba chenchiri egusi yabere getabotantare bwa politics. They are not talking about our agricultural matters. They are not raising matters to do with our a bonus in a kitokonyorere law buna abantu bale gusi to abere chaime for all that long. Ina Ramon Tumurai, the only thing I'm seeing is political parties. Oyo Chupiriale, Osoyo no opposition yale, Osokora me president, but I'm not saying because naga ndete initiative yoko ranga. Oyo migo osio koliyogorai and I'm believing that take out a koliyogorai to kobonyona chagende with that initiative. I wish we have a lot of migoses who are in the government, also who are in political seats bacho lirwe bakuruane because he's doing this either by passion because asking in Jakulie. No arega igangwe kwane. How I wish. No arega igangwe kwane. Is either and I you know I'm not coerced by anyone. Is either doing that because Jakulie Kerogo very fine and the good thing is here to clarify that. But nabara kwana asking in Jakulie Kerogo. How I wish nanda no na moire credit. How I wish nantu abwa tabara igusi bali Kerogo baikara stay Kerogo bali gotetea abaremi na arorire gabo kenyambi moinoga e minister ya agriculture ko bogori gukorwa bisi ya irupaka asegente kibono gyo ku elections ochikotenor ochikobero okwane oengage abaremi nga ekera tokorigeria bona obori wa maswali on social hall meetings gusindi na ro social hall meetings ekera barangrete president ekera bagwotemerero komotebye bitina okay Koruawe president yasoko korugabwo omanyanga inura abe bitina bokonya kona chana magoro ogenda gochibogera mate okora magendero ogenda gochiga iga pometi iga oigora chipara intubana se njama tena abe bitina na konya koramana na konya ko chochoni nga bono who is superior than the other bona hato tigete ato kipeti pisi amade nchara tubwate nchara munabarai okay kwera nande gwakwanira watabire bitina nto bibwate umuske migose kwabere gukwanira igoro ye chai sana kwiguru bulito bw'abalimi sana malika ogagenda tekorosa nega siangong asinjo nagotebinga echaye eba koiba buno murai and kwata bangeno mulise tenda tumekelete musinga bantu ngo ikoro ku mulisi nkoko kole mono kubelinde mulisi otebirenga echaye nengo sobo kungumboro it's not just korusi mpaka Nairobi nigende soete serikali taliga sire rais no maite yunga ki ko anda kuli no ana gosino abantu be serikali tibod ne serikali they part of the cartels bali bakumisa wananchi patirende ye ikirenga I remember nga ekarto mumboya we remember me I never saw him but I remember nga he was doing some good things he sacrificed his life and maybe nakie kwa rasirete but we still remember igonga egasi neve nkongu eba maritara maokong siringo temane ngende bakomwa because onye yero okoletera agaitu agasira pa to still remember in just long as batara nkindo roro wa nkuobwa so is something intaito ko basu with passion mbakomwa ni mwate abayesinga na singe jo maybe ngare ko ligisiasa to some extent tiante beke nenga yes because no matenga onye muri asoborai bokomwe ibinde biko nyara gucanda abantu baito ntoko bisorbo kurusikoga lazima motoka abantu bako make decisions or to make decisions kurworo the only difference is inga
ekeronda nyore keruge kege buna na batebing I'll make sure nga chianyo general meeting yekera bali mbako kwana nonde gali aba director aba bali bakwiba kibesa nechu batara kwa kumunginoli ugocha kubolio nga kibesa cye ibiru baranga kanjo monyene tuchakiri kuruga abo tugosuka forward intebe natebanga a koru boikoyo osinchengora nane mikutare narora neke natebanga ekero bagwate mechano sba discuss egento liwa affect abana inchi buno bolemi okonyora abarayi baitu bobonsipi no balegari okay ekero kwenda gusise ito there's no one okonyoro togetegare abatrise engage because buno ata nabasani bande bonsa in the political scene abantu banke ntore friends so we engage panwa kero ko matemi agosukwa kando one mechande chake lakini nente bya bali abantu baitu bagusiro bwakachikura ngaki na bara less accepting na intwe asinato kora magoso ekero chwake kura nturi wakere kura omuntu gochikotokonya etokora twakere kura nga uyo ninkiange igente ka kwa maybe na kike baga kwa ndana bachikuira ni bintu nga uira ni interest okwa 200 bando kuiberera 15 chepora singa for next time kito teko sabangiringa ki yes ne abana bakwata magoso ntumisa abantu baitu especially ekera abantu batabwatie bonus uzimne Christmas yeke ondete we celebrate okay gende to sababa rai baitu kuri account because mbabwata sabwente ko blame abachumbe baitu n'abantu bonse bari turi sikoega tubwatirane tunyarko batokonya abantu baitu bagusi yeke merigecha because that's the only resource abantu baitu bagusi batekemete koroseinika okay biyamono asobole mi butu abukwanire scorecard deal twali koligereri 1 out of 10 mweshimiwa upronounce fika kwa ligereri boli mbwecha boli bonoiga it's not working te yani mboyo nelinga aba director batigale dia senioni baura bagina bali emegondo yabo bachake barwa bono barwa beke nga barubu lepa ereni colonial labor lezi bantu aba coloni bale gocha banda bagotolie mesiko bakole kwa baikeligali kwa no batigale kwanda gabo Edwin Nairobi omenyete matuka tigaire makeigo ali mutuga abagusi bali gusi abali mebecha ngotogora balecha basimeke biasa okay twakore scorecard ya it's not working yani generally I'm supporting umweshimiwa migosinga it is not working wono igasi ya tigere chibando maite squeeze cyangire komera gusi okay lira bali abere lichabo twatire bali gatubeke cyaye abayibi batunyarire bakora uchi director ni chairman where we running to okay twakwana ire gabu na kinale batebera lero ne scorecard twali kurigereri mwatebere it's not working omwancho muligeri panel ya nembwate se studio se mambia bona sense moyo boli mbwe cyaye batebire mbuli mere masense mo yagusi kwegure musikemi gosi agatebanga botaligere iri boronge bwango igarucenga megondongo naligwere Edwin ate abantu nganda bali mugondo batogore cyaye very soon mwancho muligereri murayibwenso mukoro fwense America ke Jeff Kennedy atebetenga utarabuli America ngiyago koreire nayo bwe bolingi wakorire no tutete ko soa sengwana ya kabire watebanga bagusine bitina babugate bakorerana nabwate clip kyomoske mosiria ntete korategera liri nara kanyasi nini twendese simielia turusioro tuligererie siasa ye town mwancho muligereri tigataraigwa umproducer tubona ko beke clip ekyo tumaya ko beke birengererie bya senchira yobwikirana naambia watu wetu kwamba baba wakati nilikuwa nafanya KCC 1 2 3 nilikuwa na consult na baba ananiambia hata mimi nitaingia kwa serikali kwa broad based na nimeangalia mheshimiwa Uhuru amepatia ndugu yetu pale namba 2 wakiendaenda hivi kwa sababu Uhuru na president ni marafiki naona hata ndugu yetu Matiang'i akiwa pale ndani kwa hiyo serikali ya 2027 president na Matiang'i wafanya kazi Kisii songe mbele na Matiang'i kama unanitizama shikana na president Ruto wa Kisii wasonge mbele wasema no erebo naleta jamii tuje pamoja tushukuru Mungu na kanisa asante sana kwa kuja kwaya asante sana kwa kuja tumepata neno na kanisa ndio tulete pamoja tujiulize Nairobi tulikuja kutafuta nini tulikuja kufanya nini huku tulikuja kutafuta kama jamii na mimi nataka kuambia kwamba kama kiongozi wenu nitasimama na nyinyi we shall support your business we shall support everyone in this city ili tuendelee mbele. Na watu unaona ni watu mbalimbali, ni vitengo mbalimbali. Kuna wanabiashara hapa, kuna professionals hapa na wote ni watu kutoka kwa jamii. Na bere ngokonya abantu abange, egasi na bere kingokora.
nani nakonye tu mumroyo mo na mete na no mogusiale mumro tui mani na motebe tia chema ngajiale mumro na mruse tio motego na meto motego romne nyoni. Huyu jamaa alikuwa anaishi juu ya mti kama ndege na alimkisiri kasaidia yeye. Ende usalimie waziri pale, unaweza pata akikutafutia kazi hata ya bodyguard. Na beire ngokonya abantu baita sechinya gitari banyole okorwarigu. Teribo. Nande gentongo batebye message ya neo mwene yega. Abantu baminto tigatobere serikali ime. Wono iga nimete ng'ombe yaitu moritere gosebono etaranyore mori ntokunya ukameriero ndete monyi wabu ndokunya ukameriero ebintu kigasinga ichire kigasi sere serikali imechire ngakyaba uzimu akirega ngai kigasi chire osene serikali imechire. Madam PS, asante kwa kuja. Nataka niongee kwa Kiswahili ndio usikie. Nimeambia watu wetu kazi iko kwa serikali, opportunities ziko kwa serikali. Mimi kama kiongozi wa jamii nimeambia watu wanchumuligirira kwa iguro ino umuwaziri wokuligirira ngakya bwerani bwa magana bakorekana se county ya Nairobi Musike Geoffrey Musiria okwanete litukolia Jumamosi ekera emisa yokwarigania sabato yokoro mwaka yakorekana ta SSM ya KICC kera litwa chaka chisase no chia chakirabo Mr. Migos Bono na litwa bekire mwate abaliri litangani ngalete ngwana kwanete akioroche emise ya erete kuruelio buna twa kwa no mutandao ogendete woka bagusimba gendete koiranirani gitangani atebire se bintu bire na serikali ne ngombe boretie ya serikali irakamu tiganganchira na Musiria nga eneken ebintu na serikali bire patie serikali yeye temine tinga na segetoke gutuka woni yana maitaba gusinkuri wale serikali yeyu so ekerole lead especially Musiria is been our leader Nairobi ngorangero mukutano cha meaning yes is our leader ekerale kwenda ka naenda manya there is brother kuligi serikali yeyu tale kwenda a mention maybe he had a good intention excitement senya to baitoleta banke akagenda off. What I expect from Musiria if he's watching igwaneli arutene excitement yoko it could be because abantaro cyo mubaro mumbo kamutanta Musiria all along has been doing things abantu bago support 100% 99% igendo Musiria akora babeketika. This is the first time Musiria got legendo 99% against so meaning he went off. Igendo that time Musiria getting a key yes nekene ebintu no bire serikali patie serikali ye ondete yo wate monopoly ye serikali nereje twali kuligi state ura convince abagusinga serikali gosi ne yabanyene teri yaito eja tokwenda twabageru kantu kandike tubagire gakeigo state ura convince abagusinga toise ko tenaga stoko bageru na inze toise ko yenyora tubagira abande ngigona lia bantu bitu bara benefit and maybe what I will ask is a gracious man, a young friend of mine, a young boy. Tenena tevanga sorry egento rare ko tebatalieke I went off board tuirane to eno bogusi patada wa isiviki sonte inga nge serikali kusema tiengo cha kokora ne serikali we will not agree at the end of the day interview moraiga ki ekero kulidia bana inchi ebintu mbiro tari kwateva like this one awoti ko muntu kwana kurumagega. If I give you a good example ya Gachagua, the reason as to why boni Gachagua na cha totebi ngo muivioli no naroro kuiba siri don't trusting we no muivi because even to kukwana too much do your things kobango makutano was well patiari wochaga ya tebya bagusi tigatobe amo patia semo kogenda mumanye that aje tigere gari abagusi boka gosi Musiria yes is our leader lakini taraba nero gotwede ituguchi ere is our leader agotugaidi otuikia segete elders yabaga kambaro bagocha bamwanga ki nguchi atoko genda elders waba banyene bari wisaraza bate matiangi agenda broad based gusi nabaga kaba nene wetani matiangi oyi bako mwachisebe okay bamote ngagenda guchia na matiungi tagukana bamote nguchi atoko genda igo igendo tebi Musiria ngaki yes you are aggressive but itare at that level you what by matiangi nganga yako genda guchi it's even better Musiria because they were in a function somewhere and again in the same function Musiria and Matiangi everybody gave his own speech
Okay. Musira yes nare serikali atonte rimunga gendo ubosie serikali still. But be neutral, meshe gento kukuana, don't get overexcited, kukuana ebintu binde mora gosana abantu bande. Mr. Edwin kwegule nga mheshimiwa obero kora abantu asama tukamange. Nitukeliria Saturday lyalingelio gusasima kubwatekana no mheshimiwa migosia gateba na machitiko genda busiasi nini. No kogenda busiasi nini, no kogenda gukwanira iguru ya matiengwa kwana iguru yebitina by the way. Nkiora kwana. Number 1 mheshimiwa Migos tali yarengo tente tote the likes of Migos. Number 1 muntu tayo akorire mukutano guno uyu musiri akorire for the entire koruto kina Nairobi abari twachagete siasa cha Nairobi so twabere Nairobi. In fact, congratulations ya musiri, you are doing a good job. We were I was the organizer of the event. I managed to ensure that that number was there. We are not doing this thing as in musiri arumbia. We are doing this as in chonga umwano itomugusio sokiro kwana ki abagusinga kiarenge tubwatire gocha. Number 2, otevire igoro but I'm not answering him, I'm answering the likes of him. Otevire nga musiri tararu cover direction okochia so mheshimiwa I think Matiang'i. But my word is think Matiang'i namukwanete. I think Matiang'i. Na inde tia korate. Korate. Jena ategerera na address direct so that I can respond. The likes. Weka buronge. Okora nga mwatagire ombujeri no Edwin tali ngekemo at least egertanyole decorum. Matagara bata the likes eko abakora kana ni ogochechereria. No. Mheshimiwa Migosi tali yerebieka torojo terina kiraso gata in fact yare ngesiko ya kesi ata ngabantu mpale urochi abantu tayigwete buya 90%. When I'm talking about the 90% of batayigwete buya uyu aroyo mobo na bekugo abambali balenge cases abwateba nerote anga bali 90% batayi goke tuni nkwana ya musire elinde monsire lya mabarato tyangendera Moisonde mheshimiwa Matiang'i nabwo atomokutano bwaba yesa gukiaba iba mansaye nabakuria muntu tayo chorire kuruo bogambi bwa gusiore ngazo mokutano ibona I'm still waiting akingoja kwa Matiang'i advice imoteba. Number 3, abantu bali still bakuwoka na Matiang'i but batatrust the process. Either in one way banyakorire yabere anko the people bali so close na Matiang'i, they are the people bachorire the one time gose in fact the only senior most ya se kambi ya Matiang'i ule kirogo bono against the senator ya Busungu. Ngole senior most ya se kambi ya Musiri ninje. We proceed toko gendera gochimotu issue ya Musiri atebetenga ati ng'ombe nere go. It is very true. Ligereri njeta itaba gusiba ito bakobikurwa sabantu bande ligereria Kenyambia style ya koragera Kenyambia as far as is saying a shot liko work Kenyambia abantu babe baso hete shakale Kenyambia as far as is saying a paranchi korozu ebabwate dual lanes uchi sobo Kenyambia as far as yote banga ati agriculture is not working eponas ya be iriguru. So mugasari na intuko tebi botuke bari korosi ndagera eunera Kenyambi but how I wish intuko chokwana iganga ki ya bantu baito tigatura asogo chiga rora bono igo mugambi sorry to say this kwana bari ngetinga kwana bari na barbate abanga ebago kwana abandabane go tofumba ese bono tocho twaranye batuvumbete amagendero is practical say ground wogo chase tonkarenga twatebirwa ngati ngo epare ito koru pometi koruga kaprong paka bosongo mahate ngo panuriwere centuries paka bono ntwanya konyora asinginje yakibitine binago tebi inkarenga twatebirwa ngati ngo turege tigendege seito gusi chindege chiko buna chindege chinde chiose yabeire vita for long. Edwin inkarenga twatebirwa ngoyo bwate ngogo tebinde tigatata kimwe ngonsire lyore garenga twatebire igoro ye university nchusi tuye university yachete. How I wish abantu baito na university ino yachete yabwa ate vite vinge sana bale batagetagenda guchia yani to divide na Nyamira na Gusii ba separate counties ri bakatokwanira Nyamira na Gusii yo mugusi. How I wish we could go that direction. Finally still I insist ngana kiarenge byo twekonyora abantu baito abagusii neba ngamubwate kyagara
gento nkeye kiyabu na korie kere ekero already in the place na ande kira kyo ndakora ngo kyo soro kali kyoro che kwanza tumane ko chikorie ke tutare ko baba ngaini I wish ngagente ke abaguzi bake you direct ngaki tigatora ali ekere moyo ekiagara abanko libari bache baicheime talisiko bache maiga serikali yere how I wish to algo teretebanga eto egure to bwate ngombe eto torakana police abasaye bari muri nguruso ye ngombe yigeti enyakolisia bari bande bari to bwate abasaye bari babamanyi bari bakare nduti gatoye no chia tuchigotwara tubaletere erine ngombe yego ruchisiaga tubaletere ngombe yo nyite go chaka kamo chakra 27 ebekero no enomo at least yetu are ndege chieto okay whatever doing kolike kelkera orase chinga kechi tete darakuboli abantu babwenete koliye genteke nabarayigo senabana tari okolia okorigwo chinda okoleta magendera sabantu okay tigatoratigira bumwanchu muligereri nindoche ji reaction nindoche morning and soko greet for me Edwin that discussion is hot Mungu anisaidie kunyamanza akuru kumailin Madam Aline agateba Mungu amsaidie kunyamanza igona karoche yatate gukwana. Good morning Soko TV, advise Mr. Nyakundi to be fair to Omogusi, tell him to stop intimidating Mr. Matiang'i, the coming president of Kenya. Aye kalie igiokwego okirikiri Andrew Maranga kurwa chinsemo cha Embakasi. Nidoche gaiga Ellen Soko TV ni Clinton kutoka Nyatitira, show iko fire sana ni okay na araliro yege ntagoteba bono engora yane oyo nako chia se bali banyare ko bagusiria bamwe abongo chande nchirigererie karatwa kolire negati chi message rigendete gosoa tete to ndo mutimo kumusini nitokoira na ndoche studio yokire togo chicha Mr. Migosi tete murwe scorecard ya Mr. Musiri out of 10. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Magega ya televisioni ya Nsoko wikasero yao kwa nyori baga ligi yaliyokoralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokoralia wokonyulia ogukwa gose okubonchuria bono na bokonyoli baga lyabene liyokoralia asegete senieke asaliguri liyakibusani tolikere gose twakere simigwitere namba yaito yobonchuria 0788666662 asokoria gokogokia kogosemia nabo igo gokomanya ali akorekanire kurwa chinsemo chia Kenya kurwa sensemo ya siasa chisemi obonchoreria amaganio ali akubwatira ne obugima bwa botambe bwa mwanya bantu bagonze ko batogosanga asensemo yeringana rieke moya mwanchu murigeria koria komanya mangana yeke gusi abego chingencho chae umerana na inche Frida Kerubo na inche Clinton Ondigi tokomanye asemesa ya mangana maya ali akorekanire kurwa ase chinsemecho kera litukoria Jumatano enseyamo ya mogoroba nabo igo chinsa isato. Eye Nensoko TV Oboroso Bwomogusi.
mwacho muligiri nande tuiranire chetre 12 maiga ichinsa isato chia bono mambia ase studio gombwato omoske Jeremiah Migos na boigo omoske Edwin Nyakundi na bondo chilibireria chile na bataito koira na tugochaka ukore gento turuchumwaka ngwarole scoreboard tobogoriti togorigero linga neriri ya nyonsiri neriri ya yeiri indo chega iga honorable Job ngirago teba kurwa chinsemo cha Kasarani Migos is very right. Nyakundi knows that Musiria is not doing the right thing. In fact, I was the MC at KCC1 with Nana of Egesa. Okay, and the intentions was not really for Thanksgiving. It was salvage Musiria from being ousted by Sakaja. Truth be told, even for those in Kuuza wakisi to UDA, but it won't work. Atebanga no alenge master ceremony ya omukutano kia ICC omutangani asa gatebanga mukutano yokorekanete nobuko tanga omusike Musiria taseli kurwa serikali ya Sakaja ne birengera libya ya rulese mambi yabono ntagete koirana gocha sole Mr. Jeremiah kwarigereti siasa yakore tugusi kera yakore tu bochorio boboke bugakoru kambieli yare kororekana kogenda against na Mr. Matiang ya nyorete chinga kichinko onye yabwate nero abarai bare serikali babwate chinguru sana. Mr. Musiria, is he losing it? Scoreboard itokuligereri nkwera nelia kiaki na nyanka ya samat examples megucha se Musiria by elections chware ngegusi ukosi abantu be serikali abange bare ngororo naende uno molisi atebanga naende uno batebe speech kwa gakoro Musiria naende nko igunde ko rusi abanda batebanga engombero ne rigura kamu tote ranyora modi, which I don't agree with them. But irende ngatali njo mugaka njema ya pili oja saba gaka bali bagusi abagaka mbale bali abagaka bechimbuche. What I'm asking aki angeli omukutano kisi start ya mugali moto kwanene murangeli babo soro murangeli omulizia mondangeli murangeli kiro moto naye oche gali abagaka bali bamwe batoboli ngaki ngaimutete ngo chiatoko genda gusengo chirugoro gaiga inkwananga engombe mwatebe gokama timanyi tinga imoko mebinte mwire gochi esengenjo I come from West Mugirango MP aito Steve Mogaka women lab Cherusa Momanyi abo bale as a tuta. There was no single kilometers yechi parishi China netu just in na Kera even a single kilometer pono nye single kilometer tarengo we have omwembu Steve Mogaka, we have Josh Nyamoko Oroyo UDA, we have Cherusha abantu mbale tete 1 single kilometer ye para nkeke mogo kama amanyinga mogo kama very nice. Anyway again ntebega ki for Musiria I said na inje nateba I always give credit where it's due. I've been close to Musiria ngwe tomare which is very good na lete tavanto buja which was for okay even before January kireta abantu kabakani ki Musiria tali past egro ko genda gali manya siasa moko genda and which is okay, but how you make your decisions is still okay. Okay. Musiria did a good job. Okay. There's no mogusi onyakurangeria abantu bejore kia ICC the way he did. Meaning inga ikoto iso kutwara umuntu tomo choke buya na bara turangeli na intu. Oyo nata bangaba gusiba na lile babwate bitina. Yes, that's why ngaki ni internal linda angeli ditukeli oyo nera akurangeli uchirwali. Orangeli mokutano urubaki na njengo bego bende ICC. Aba kusina otonalite. Musiria template this time kurangelia abagusi na ende bagata bagaichora. But what I don't agree with him. Poni gaba gusibonsi bibagote banga mbabwate matiango batete connect. You cannot be against ngogende against because maybe Musiria yes interest una banda bate baganiga siare protect is okay. Your personal interest cannot supersede interest of the community. Lorote so ugabu onye Musiria gatete kuchikobera naba gusia with some future let him listen atekera nabarabu ngai mwante bitoko enda guchiga nero genda. That's the only way because he wants to be a leader. Talk where make a leader. It's these people out to make a leader. But okay. If you ignore them, they will never. Mawapa nyoro yo ne Musiria tele yako ibole to ndo na bange bana. Ndo bapa nyoro nanta Musiria bamubeke gali bakubeka aside and you could have lost. So to me is scorecard. The only thing I say tinga alikurangelia abantu bali gali ababeke tuacha kubasaba bantu bayo kyo toberamo njemo mateni nda serikali ga bali banu bwato bakongonde na mogo te maigoto nyorega guchimate gali moja moto ngai tokwa no boko yetigera gali. But yate benga nero tukura kama
ngagochi ye to teranyore mo you know already abantu ngi ba feel they will not agree with me and I say tinga I've known Musiria for some time igara ngere ti abantu ta expected ti abantu bali because into opose online abantu abange into opose okani abantu kiyo ni mukutano siasa mogenda lakini ende sengejo nato bwete chinguru akarangeri bagaika let's accept nato bwete chinguru wose konyere wera tutumire abantu batotigire ngaba migozi aya tigaji n'abantu bayebecha egusi arangeri baje into amusia tora wati Musiria bakomobwati neringa igetegari akabo over excited maybe SBJ ya brand ya yuwa soma gari agasireliwa agasoma ebintu biyaye what am I and humbly asking Musiria rangere no mukutano onde oseso wa TikTok ya ndando gukubana to post to blogi otebenga ya yonya nagada magoso pole inje na inje ni ndereti aninde serenganya okori ke barua kiane lakini rende kero mo wisanza mwa mwenga ngo cha toko genda na inje ni mba maskani alimu angere ko barangeri mwata na inje mba maskani mbwa dujia se moko genda go chipa chake ndo jasa tagete ina yaje endo kyo maende ko kwana kene amangana machengi mata bangana rangeri aba chikabira chinde cha kusigali baraibaito mba togeto. This is the same thing I've always been questioning. Inje na inje nda se timu ya matengo na whatever obo kongumbole gari esenge njonga ekambeni ya Matiang'i twaye kolire yabeire nkongu. We as a community we are not supporting Matiang'i. Bali bako mo support online ayigana boko mutangaza ayo mutangaza ku kasarati uyo pati asotota ke actions nto yororo. Okay, that's why kambeni yabeire nkongu. I expected yekero Matiang'i utwaro mukutano gusimu ye chikabire chichinde I saw Elekenta I saw some elected leaders bali guy I expected aba gusibons bali leaders bali ngusi to be in that meeting. Okay, I expected our elected leaders ya bali ngaba chumba bali bagutara na Matiang'i day and night inikiru lyonyonga okongo mugeni kibagendi enkoko to be in that meeting. The reason being there it doesn't mean nga karugo chaga alinga no muntu ngo yudi atoke ga alinga Matiang'i nakoboli ngangi wacha wakora you see but there's that picture moko abantu bali baninga ki ya yanto gwata wo difference ninyo ko sort but at some point ndoje to igwana ne tokende kuchiga ayo mushimi gatenda rakoboli watabira barayi bagusiba boro mushimi wa Matiang'i timu yaye ule timba etigo sore ime go sore periphery because ndanyoro yo mogo ndenga ninde lakini tindaika ime adara kubuli umwishimi wa Matiang'i nero taligo network na bandoli barayi bali gusi usena barayi bara out of order tiante venga no maete ekero kulie kero especially kyo president like Matiang'i bono this is the first time it's not been there bona create network yes a lot naboko overwhelmed but then abo overwhelmed usena to weaknesses never it is own weaknesses we will not blame him because over president kero boja gusi tali wa Matiang'i as an individual it's coming for the community so it's us value community tolega iga tuwente ko tema torenga ki chigapo igigaito go feel oyiwata banga nere no ale nanda akabaisiko no tolega bo banda bange no bale but liso na suwa banda bange bale ga ali nere bakabaisiko neme kole ye musaraunde tiga iga a project they don't want to allow abantu ro bate good ideas bachemi na banta babuno yate banga na bantu bawanta na bantu bahangiti just only go to Matiang'i so that divide the next election but in the mapemere what I just want to ask because maybe mbantegerete just call a meeting igorege ndukeri abantu bonse baje no eno yobono buno yawo kwa nale hata side njabonko murangeri Musiria karma chegera tumukutaro na njabonko tema murangeri ki Musiria nchugo chano no nchuna yora ibunki ababa teba uchi konya komegere suri ya utima so bayigore kambu eri gari abantu batoke gari teba bunere currently umuntu ukuri gicukura cyo kacubo press riko rugusi as we speak Matiang'i there is no one else ababande bamubwate ekera ko gibamubwate which is not the case tiganga bagusitwe zitosoke tuchake kubwate na nakina batebringa ki boni yango sentore negative signals like Musiria what is doing he was sending negative signals ekero Musiria kwa abantu bali gali na bali gotigali yakanya ole bali mende igete nete benga tutam kurugali ke umatano naboko na bebire bakwanire okay ata community rutode ba support mbago torabuya so ege ntungo sababa kusiba ito bo spinga ki no mbali bo mole serikali karole serikali tini kwa tenga tuma kuruoro genda uchia sigete but mesha ibi ntoko kora so tiganda tedwini otegerere monondo chega igo yo mata banga ga kedwini some Bibilia ya Saburi 5:2 na ndero bekire gitabu gaiga First Samuel isano goika isano isato oyakurunga Pastor Thomas Nyabeta agota akuruchinsa mu cyabo Tebai ngakyongererie fasi ingo soka tingeba fasi ingo mangana mwakwanira chira mange sana timetinga ndiringo chakira kindiga chaka few one Matiang'i should divert politics ya presidential to member of parliament
if we can have onye tokonyora tangibeke kiusibia timari go ariyo bochumbe gosobo gavana wa Nyamira onye abana bwategemeta se campaign and batanga the house is not in order wono turwa se house ere in order tocha se house itali in order with the same people bali ba surrounded. That is one. Number 2, otebire ng'abantu ba surrounded Matiang'i, they are opportunist. So wono turwa se serikali taliwo turwa se serikali as ordere as torochite structure ya 2022 2027 or 2027 2032 togenda as structure ekorigwa eye tarabe kuidoda Matiang'i abantu bako mu campaign ri nabo mono but practical mpayo liororochiriraria the young people onye kambi ya Matiang'i yego disown the likes of Migos young brilliant eloquent leaders with ideas kubabeka ase kambi bamena kubeka chingondi. Where are we coming in now? Migosio manyana otebire tole gaiganga e kambi ya Matiang'i igoke manyawo yimigosio campaign iri Matiang'i while Matiang'i was away in the US. Migosio I saw igaria in fact Prado ya black yego tachuo gusi ekerago prepare for the coming of Mheshimiwa Matiang'i egari tu abera nero Nairobi ga dagoreti no tota chete no ne podium but bono I've seen Migosio yo ikansta iga a propox ya ege branded Matiang'i gusi ebwata GPS system on his own money but I've not seen the likes jingo on which is surrounded to Mheshimiwa Matiang'i. It is true. Ekero support you Muhambinga, you are supporting a presidential candidate. You are not you are supporting by just visibility. You are not supporting by finances. That is zero. My brother Ligaiga, you are a member of parliament elected. Now you make it about the likes finance visibility the finances should be felt. Ekero montakuru tongoro, you will feel it tongoro ne rule ga. Visibility yoko tokororonga atingwa to kanana gosai Mheshimiwa fulani ndugu yangu we have been in politics, we know these things. I can see maite finances ya Migos is felt and I wish and I want to call upon them and Olbasaro Matiang'i, can you live in Migos na mo manya Nairobi na aro ka kole bintu Nyamira before even Matiang'i aje gadara kubolia sisi gatutuare gadara kubolia no mugambige taigwe abagambi begete ba ndego sirilia sinini Edwin kwa tabire kwa felt so kwa bani mwaba biased ndobeti biased indate ko boli swali indate ko kwali bagegero gende ne birengeli tosira ya na waziri na already musire ko felt financially beka tiango boli PS system koleta KICC mbosa na police come and support us ne PS system umungwano yorule gali yae free of charge oyo na haroli njenanyero rumat I'm not jetiri kambi ya Matiang'i for zero work tingiyo 0% tingiyo but na haroli propox ya so mutandao mwamenya kogenda abarai mwamenya kogenda in fact kambi ya Matiang'i is more dwelling in funerals and churches mwamenya kogenda asa nena abarai abakongu batagete ko igwe nkwana mwabeke ensali mache ekuwa non behalf ya abarai while we have in fact I want to show you what this guy is doing etomera naga but rigereri ono monto motetesi I've seen a letter here. Show me that letter. These are the people who need to give priority. Omonto akolikera allow me to share this one. I don't know if look at this. In fact, the producer need to. These are the people we want to come be a Matiang'i. In fact, the moment they can be a Matiang'i or a presidential structured campaign, indeed we will join. But the only name in TV, Bago Koreo, if that one. Mheshimiwa Matiang'i, please, thank you very much. Kana okorama soesi, but welcome to the government of the day. Edwin, biyamono se. Karibu ase serikali ya Mando chena bogenda tekofeke liberera somtandao otebazo ase serikali ya Moyo. Mugusi na bego toko muraina baraga niko genda ase serikali. Na ndio utoli kwa Matiang'i tali go soesi serikali. Na raligeri siasa ya matukabu ngoiga. Mr. Migos na bura nyoli chinga kichinde aba raina muraga niko twale birengereje. Lirube na liri mwancho muligerelie Edwin yago kwanera lirikire ebody ye kurunga T-board of Kenya lirikire no moskebe Jeremiah Migos yasako kwanera banyara kwa bago kwanera nga ebitambukiro biri babekire bikoligerelio obora yobobe nabo igo bagatebanga
nonya no bokoreri bokorekana ase chi factory chire ase county ya umurariri just a minute Rubeli Taras was a screen. I'm expecting this is the fight for the people yomugusi. I'm expecting Rubeli kuratiga nini ekero goteba boige e fight yomugusi twarore asa matuka mange matiangi na utapata kuna mwingine ana fight we twaronyorere matuka mange tokonyora matiangi ukwanire bintu biri bitari gokorekana buya sense abantu bari abachumbe bachorire basaraunded matiang. They should bring these things in the house of the mo senator bwe county ya Kisii Onyonga na sogetaga chaga kwanera iguru ya eke umbegia dani getaite ko koira egetikia Kenyatta JKI after he did that alienda wapi my take getingia teneti korosi after that alienda wapi onye mheshimiwa senator come up with that is what I want to see asaba gusibaito onye mheshimiwa senator Nyongo tenelire nga let me talk about the community, let me talk about corruption. Nyaba kutu chache South kibage ndika kwanere igoro yasha nibwa tubututukana ntagete korora del abantu bale abagusi bale elected bale magega bale magega ya matengo bale magega ya kibage ndwa tebanga yes on substantial matters SHA is not working asing enchonga for example nyagitari am give you example nyagitari ya nyanchwa for example abangina mbale gali 10 tuachire kuri practically tuachire kuri mbali sawa na in fact no kona chaiga in fact I wish to see abagusi baito bale elected kurangiride in charge of SHA muswati oyokoro kumasi somebody kumuira gusi aire abantu baito ngiki how is SHA working or not working and what is not urakiri bakorera boigo gwitira ase bunge ngwaro chembarang bamurangiriti maete boni gabarai baito umurai before we talk about the parliament in the national about our community first lakini nende national entity na begetu up to task IRS ama kabeso na pending bills tinye kitali cyangire as far as urugo rwalia umurai umuswati yomoto yangorange ko cyabunge narangiri kiambu barangiri kiambu akairesa raba ekirambina ngiye gora shaita na bera tokene county government ya murangire tutaratiga ndoje chiaminyokire sana chinza chiaminyokire sana Mr. Duinyo kwanire Mr. Jeremiah Migosti Mr. Jeremiah mangana oyo mwali ntaito otakira abantu ba Christmas ikiya na siasa ya gusio yes cobord eseverta bono yo tiangira na ndente benga egento ngira kwana kero abantu mbale se kambia matiang batari ko libndo telaitwe that's credit totebania kene ngaki ekereke to chikoriki asito gwata magoso to accept so to rectify because ya magoso ari umuntu nago tebya bunga ki no ndeme naenda no ndeisiko nabantu abange bagukwana igo no yo tebanga abantu bali asenje bale mekora bonera ta kurwa sere structured and asetary and structured that's why ayuri kwa lenga these things no structured inju to bwatisi we will keep complaining kuri mali inje botambe ko complain kinegali tari ko rusiko tibana ndiko sababu kuroba ko kura kurwo inje ngukura kuri meganga yaya ibinde bimbo bebire to rectify hopinga ntolectify bintu matengezo ko chimotugali tumutire gasire raisi nento bali tolense gali tunyako ko batoko mokona because matiangina akolete gasi that's why Italia dire oroba na akolete gasi kiro monte kero kwenda sinyikora tana ndike nyingi mana siasa cyane kwatekerera kwigwa Ruto ne serikali ya Kenya kwanza bakolire bintu bahamwira ngwana bale Singapore ngo umuntu tutigale diga gocha goterena tomutigere gente to kwanya Ruto kaje ko Singapore ngai twikire matiangi we ko tse timu eri yenda nero gwata mangana Mr. Jeremiah ngati ndo tebya ndo bitwa gusinkeringa kim tubwaterane tutine namo tutwarogomo naende kero tukiko chora barai kuturanje because ase tokuligereri Kenya ngima sobura ibotari okolega singusiyoka asingi toka twakira abantu sinjo echibese na clanism to end up correct about the wrong people ndongo saba abantu betu chimotuka ngaki the moment to correct the wrong people ni mokumia tochora barai yabaya tebe abantu betu bagusi wish them a Merry Christmas and Happy New Year. Patireni matengo bakuboro Christmas ngekayo no kubatakiranga tonyo kubwaterana at some point. Ntoje tubaira libintu byabo biri abantu bayibire special ba director. Assess cobord yawo atebire obora ibwa gusimbo bwa tomochando. Mr. Edwin. Onzabe kura ya Nyamira kurubuge tutu masaba. Abanya ngwa ka Nairobi ya chine njira gusi. Musiria delivered. He did his best. We want to see the most of Musiria extended to Gusii region. The likes of Migosi, abantu, young people, vibrant people, eloquent people,
adequate baina ne orai bori tutaite bori adequate as a community. How I wish that can happen. Namba ibere into kiabwango mono I want to appeal abagusi tigatoba abantu abangaini nchekina kini na tiga abagusi bakoro kugetinginye kengaini tima itinga ibasirira gatigande kaberega I think no mongondi bwabire obonge abagusi tigatokorega asine serikali turanyora magendero baratokorere pari bateba duo lane turanyinyora na kwenda gusi tuarosire kobere jam tuangusa kwanya zitaika chinke jire gusi how I wish na tutonyole SGR yogotenera kuruni sana ibasha ngange kuruna ibasha etari bosongo jituka iga kinaro rire ngati bari tutako nyare ndege twari ne SGR twago bosongo twanya kwebanga ugise nyamataro mate finally injebuna nyakundi Nairobi gaiga I want to call abantu baitonga ki okerogo kyo bogavana obo senator yani obo governor wa Nairobi mweshimiwa Sakaja ese tamu yari me tigatora support ya serikali to gochi mutu ega 2027 ni to ligira ngaki ngayiturochi una abantu baitwale Nairobi karwa ni message yawe ya Christmas ni abantu bamintogusi enchare ya tobwatire enchare ne nyinge kaki muche mogende asaba chumbe bali baino kyaramba kaire Christmas mogendo ororo gaki baba igento kye mbaba yangati ngaoni ground sine mota yabatayite bacho 2027 gaki gendo ororo muyebeseri ito ya CDF esirete muyikoru ororo murigereri chibesiri cyetu tararete rwa magendero monyore Christmas ikyanje ni maite bonus tekayo mogochukolya erinde mutondera abana baragire korindira ki mutware Christmas yekiya na ande mwaro chali finally mwaro chali KICC abana barengali abanyaruka barege very smart those ladies we have supported them. I'm the founder of Epic International Ushers Kenya. Hakiki mure gari gusina nchini chena bonko bono na mochumbe. Ekeruwa the function igana bongo cha igandu tabana bali bosa ayengo kwa bosa singi na no bwate you have a brilliant mind era konyeke. Ngoko bosa iga ba okonya mangana ushers. Ekera to bwate extended to other counties. Christmas iki abantu baminto na Soko TV family is the place to be. Mwareta mangana ndana to kusemia abantu. Mbiya mono sana asante sana nilibira lyalengega iga David Korukisi Dindoche birengera byona birolire sagoteba ukorusirie amamochasi nini na ndamono tebire kero ko machikoreka ko momochumurai matiange ko bomochando andamono moncho muligereri go kirabu tukiro mwali bo murubiri w'ensoko bwakire twalenge nekikosi ya kedana litikolia lero chingwa na chine natigantebe chinsa se chiokire gaiga musikejere maya migosi nabwata maruba agendete ko bwati aseke gambiro na ndamono otebiro buri mibwe chae kurwa sensemo ya gusi niko bagendete konyoro muchando monne sana sikiliate ababara ibatai karanstia sobwa mabaligereri banyara ko bako bwaterana na korango mulimi onyoli robo ene bwaye ekonyara ko bakorekana ngumuchando noro no mulimi nero mosemirie kera uchikobaga ochoro mu director aligerelinga ningumanyete igoro ya kemeliekyo Edwin agoteba no muchio Nairobi ara agoteba bala gisibale aso muchio Nairobi banyolero monogeri wikirabu moncho muligeri twikiro mwali bo mulebiri w'ensoko bwakire twalenge na Diana Binde mule sesemo ya kabiri studio Barnabas Simbu ya mono asogotobeka asembe ona korama lyugingo sokale bya sana Deborah na korole asesi Dorina amorole sesemo ya kabiri studio nabo igo Tol D na Zak no barayi go moncho muligeri tigatogenda umutimuko tokolera